Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li coj tag nrho 500 leej tub qhe ntawd mus hlais nqeeb thiab txiav xyoob, thiab ua cov tsev rau nqeeb tau tib phiaj tsev nqeeb, muaj thaj tsam li ntawm 10 lub lawj rau nqeeb ntawd mas puv nkaus xwb ntag. Ua rau peb lub roob nqeeb ces tiaj ntees ntuj lwb lug, nkha nrig ho xyoob ces vau tag rau zeej yim. Cov tub qhe no muab txiav los tag, thaum no lub Kav Tsawb thiaj li los ceeb toom rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, peb tau mus hlais nqeeb thiab txiav xyoob ua lawj rau nqeeb tau raws li koj tau txib peb lawm. Yog li zaum no koj sim qhia rau peb seb yuav ua li cas ntxiv. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Nej txiav tau nqeeb los tau raws li kuv tau hais nej lawm los? Kav Tsawb thiaj hais tias, Yog lawm tub huab tais, thov caw koj nrog kuv mus saib tau. Ces tub huab tais thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li tuaj ncig saib cov lawj rau tsev nqeeb mas tsis paub hais lub puv tag nrho lub zeeg tiaj uas lawv nyob ntawd twb tsis txaus rau. Ho cov nqaij xyoob ces coj los tus tau peb pawg siab txij nkaus nta ntoo thiab dav nkaus lub qua tsev. Zeej Yim thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li. Yog li no, nej sawv daws sab lawm so, tag kis kaj ntug kuv mam li muab hauj lwm ntxiv rau nej. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua li ntawd tub huab tais. Ces lawv thiaj li noj hmo tag, tom qab ntawd lawv thiaj li so. Zeej Yim yog tus saib xyuas thiab tuav cov nyiaj txiag uas Kav Tsawb nqa los ntawd. Thaum no Zeej Yim saib rau cov nyiaj ntawd kuj yeej tseem tshuav ntau thiab, tiam sis yog raws li Zeej Yim lub tswv yim lawm ntshe yuav kav tsis ntev. Ces thaum no lub Zeej Yim thiaj li los nyob xav nws yuav tsum ua txoj hauj lwm no kom tiav yam sai li sai tau. Yog tias yuav ncua lub sij hawm no mus kom ntev tshaj li qhov no, ib pliag nws pob nyiaj no tag ces nws kawg swb xwb. Vim tam sim no Zeej Yim tsis tau muaj suab npe, nws tsis tau muaj meej mom, tsis tau muaj hwj chim dab tsi kom yuav muaj ib pab ib pawg tub rog qhov twg los sis ib tug coj qhov twg kam coj nws cov tub rog tuaj pab Zeej Yim. Ces Zeej Yim yuav tsum tau siv nyiaj siv txiaj thiab cob qhia nws cov tub qhe uas yeej tsis paub ib yam dab tsi li hais txog kev ua tsov rog. Zeej Yim yuav tsum tau cob qhia los ntawm Zeej Yim lub peev xwm xwb. Ces vim li no nyiaj txiag thiaj li yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws tam sim no uas Zeej Yim yuav coj los siv rau nws lub tswv yim thiab yug cov tub rog no. Thaum no lub kaj ntug nyob rau tag kis, hnub no Kav Tsawb thiaj li sawv ntxov tsees tuaj vim yog nws maj thiab xav paub kawg nkaus hais tias yog Zeej Yim yuav npaj lub tswv yim li cas. Vim li cas Zeej Yim thiaj li kom Kav Tsawb lawv mus hlais nqeeb txiav xyoob tau ntau tag npaum li no, es yog yuav ua txhaws rau lub tswv yim li cas tiag. Ces thaum Zeej Yim tuaj txog, Zeej Yim txawm hais tias, Tub huab tais, koj lub tswv yim koj hais ntawd koj twb npaj tau los tsis tau? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kav Tsawb, cas tag kis no koj yuav sawv ntxov ua luaj li? Kav Tsawb thiaj li hais rau tub huab tais Zeej Yim hais tias, Nag hmo ib hmo txog ib tag hmo kuv yeej pw tsis tsaug zog, nti khuj khuav, vim yog xav paub txog hais tias koj lub tswv yim yog dab tsi tiag, vim rau qhov kuv yeej xav tsis tawm li hais tias peb yuav nqa cov nqeeb no mus siv tau txiaj ntsig dab tsi kev tsov rog, es tej nqeeb no yuav pab tau yus qhov twg. Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, kuv yuav kom koj coj cov nqeeb ntawm no thiab cov pam xyoob no coj mus pauv kom tau 10,000 leej tub rog rov qab los rau kuv. Peb hnub tom ntej no kuv yuav tsum tau 10,000 leej tub rog. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tub huab tais, yog koj ruam los koj ntse los yog koj ntaus nqi tau li cas tiag es yuav muab cov nqeeb thiab cov pam xyoob no xwb es yuav ua cas mus pauv tau 10,000 leej tub rog? Twb tsis hais yuav muab cov nqeeb no mus pauv kom tau 10,000 leej tub rog, muab tag nrho pawg nqeeb ntawm no coj mus pauv los xyov puas yuav tau peb tug. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tau kawg. Ces ua li no, yog hais tias koj tsis to taub hais tias yuav coj cov nqeeb ntawm no coj mus pauv li cas thiaj li tau 10,000 leej tub rog, ces cia koj mus lawv puag tom nroog coj cov tub rog no li 50 leej, ib leeg mus ris kom tau peb nra uas yog cov khaub ncaws tub rog thiab yog cov phooj ywg tshaj plaws xwb. Ho nyob li ntawm kuv mam li coj cov nqeeb ntawm no coj mus pauv seb puas tau 10,000 leej tub rog raws li kuv tau hais koj ntawd. Kav Tsawb thiaj li hais rau tub huab tais hais tias, Tub huab tais, koj hais li ntawd los kuv yuav ua li koj hais, tiam sis ntshe yeej yuav tsis tau 10,000 leej tub rog. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj ntseeg kuv siab thiab, koj tsij ua lawv li kuv hais. Thaum no Kav Tsawb thiaj li coj cov tub rog thiab nqa qhov nyiaj uas Zeej Yim tau faib rau Kav Tsawb ntawd coj los mus yuav ntaub yuav xov lauj. Ho nyob li ntawm Zeej Yim, Thaum no nws txawm hais kom cov tub rog no muab cov nqeeb ntawm no fiab ua cov tib neeg ua cov moj zeej lauj. Zeej Yim tau kom cov tub rog no muab cov nqeeb no fiab kom tau 10,000 leej, 10,000 tug moj zeej kiag ntag. Ces lawv txawm rau siab ntso fiab lauj, fiab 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 ib hnub tau 3,000 leej tub rog. Ho Kav Tsawb thiab cov tub rog uas Zeej Yim faib rau ntawd, lawv tau mus yos yuav ntaub yuav xov tau ib hnub tau ib leeg ib nra ntag. Ces lawv txawm rau siab ntso ris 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 los txog ntua hauv qhov chaw uas lawv nyob ntawm no tsaus ntuj kiag lawm lauj. Ces Kav Tsawb thiaj li tsis pom hais tias hnub no yog Zeej Yim lawv ua dab tsi. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tub huab tais, koj twb hais tias koj coj cov nqeeb no mus yos pauv kom tau 10,000 leej tub rog no ne. Tsaus ntuj lawm ces Zeej Yim thiaj li rau Kav Tsawb hais tias, Kuv twb coj mus pauv tau 3,000 leej lawm hos. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tiag ntag, nyob qhov twg sim coj kuv mus saib seb. Zeej Yim txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Tsaus ntuj lawm, kav tsij so tso, tsam tag kis neb ho mus tsis tau hauj lwm. Kav tsij pw so, tag kis mus los txog ntxov kuv li mam coj koj mus saib. Ces tag kis Kav Tsawb sawv ntxov tsees los twb tsis tau kaj ntug, nws twb rau txhib kiag cov tub rog sawv daws taws tsau vij voog. Ces lawv twb sawv ntxov tsees tuaj mus lawm lauj. Thaum no tag kis os, Zeej Yim thiab nws cov tub rog cov tub qhe uas nyob rov qab muab cov nqeeb ntawd fiab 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 ib hnub tau 400 tus kiag lauj. Hnub no tau 4,000 tus moj zeej kiag. Ces hnub no los Kav Tsawb rov qab mus yos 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 yuav ib hnub tau ib leeg ib nra khaub ncaws es hnyav ncawv los mus, los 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 txog ntua los rov qab tsaus ntuj dua lawm thiab. Ces thaum no Kav Tsawb lawv yuav kiag tau 10,000 cev nyuam qhuav yog ob hnub xwb. Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, koj sim coj kuv mus saib koj cov tub rog seb cas ho tsis pom li, koj twb hais tias koj coj cov nqeeb no mus pauv tau 7,000 leej tub rog lawm no li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Lig lawm, so, tag kis kaj ntug tso. Yog hais tias nej twb yuav tau cov khaub ncaws ntawd los txhij lawm ces tag kis kaj ntug kuv li mam coj koj mus saib. Ua ciav tag kis os, Zeej Yim tsis tau sawv, Kav Tsawb twb sawv ntxov tsees tuaj tsa Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, nyob yog npaj txhij lawm, kuv yuav mus pom koj cov tub rog. Ua ciav noj tshais tsuag tsuag tag nrho, Zeej Yim os, nws txawm coj kiag Kav Tsawb thiab nrog rau Lus thiab cov tub rog sawv daws rov qab mus muab qhov nqeeb uas seem ntawd kheev fiab. Ua ciav thaum mus txog ntua rau puag tom lub nra tiaj, Kav Tsawb mam li saib kiag no ntuj, twb tsis yog tub rog, tiam sis yog tib phiaj niag moj zeej uas Zeej Yim muab ziab tshav puv nkaus rau lub niag zeeg tiaj ntawd rau puag tom ub thiab puag tom no lub roob nqeeb uas Kav Tsawb lawv mus hlais ces nqeeb, cov moj zeej nqeeb ntawd twb rov qab puv nkaus rau. Thaum no Kav Tsawb pom dheev ces Kav Tsawb poob siab nthav. Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, peb yuav mus tua nrog tib neeg tsis yog mus tua dab, vim li cas koj thiaj li hais cov tub rog fiab cov moj zeej no ntau tag npaum li no? Zeej Yim thiaj li luag luag thiab thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, No ntag yog peb cov tub rog. Thaum no Kav Tsawb nws txawm hais tias, Tib cov tub rog txhav nrees li no xwb es koj yuav coj mus rhais tom nra tiaj, coj mus hem txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog no los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis yog hais tias yuav coj mus hem xwb, tiam sis cov tub rog no yog cov uas yuav muab lawv txoj sia coj mus tiv thaiv tas peb cov tub rog sawv daws ntag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tiam sis cov moj zeej no twb tsis muaj sia ne. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog, vim yog lawv tsis muaj sia lawv thiaj li tsis paub ntshai tuag. Qhov no ntag yog qhov txaus ntshai ntawm cov moj zeej no. Txawm Zeej Yim yuav hais npaum li no los Kav Tsawb yeej tseem tsis to taub quj qees hais tias yog Zeej Yim nws muaj lub tswv yim li cas tiag es ho xav tau hais tias yuav rho cov quav nyab no mus tua kom tau txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog. Thaum no Zeej Yim txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Tam sim no tsis txhob txawm maj paub dab tsi, koj mus txib ib co tub rog hnub no xwb, tej zaum peb yuav fiab tiav los tav su lawm. Ces koj mus txib cov tub rog mus yaws cov quav nyab uas qhuav thiab sib lawm, coj los kho khaub ncaws hnav rau, thiab tsis tas li, koj mus kom cov tub rog mus txiav ib co ceg ntoo kom ntev nkaus li rab ntaj coj los ua ib co ntaj cuav rau, muab sub muab hlawv kom dub dub kub kub hnyiab li rab ntaj, npaj kom txhij kom txhua rau cov tub rog moj zeej no. Kav Tsawb txawm xav xav ces Kav Tsawb txawm hais tias, Ua li ntawd mas tub huab tais, yog koj hais tias kom ua li ntawd ces ua li ntawd. Ces Kav Tsawb os, nws txawm coj ib co tub rog los mus ua raws li tub huab tais Zeej Yim tau hais, mus muab cov quav nyab los sis cov uas moj zeej uas twb qhuav lawm coj los kho khaub ncaws rau hnav lauj. Thaum no Kav Tsawb nws txawm txij cov tub rog ntawd mus txiav tau ib co ntaj ntoo los sis ib co yav tog qws ntoo xwb, yeej tsis txuas ua ntaj li ntag, kom zoo nkaus li rab ntaj uas tseem ntsaws rau lub hnab xwb, ces muab hlawv dub dub coj los rhais rau ntawm cov moj zeej no tej duav. Thaum no Kav Tsawb coj los sawv tau tib phiaj dub vog. Kav Tsawb mus nyob ib cag ntsia haj cav zoo nkaus li tib co tub rog tib co tib neeg dub vog xwb thiab ntag, tiam sis yeej ntsia tsis pom lub ntsej muag tseeb li. Kav Tsawb thiaj li ncho ncho hau thiab hais tias, tos tub huab tais niam tsav kom peb txhib kom peb ua mus li no los kuj muaj ib tso txaus rhiab txaus ntshai kawg thiab ne yom, cuag nkaus li ib pab tub rog sawv tsheej pawg xwb thiab ntag. Thaum no Kav Tsawb los yeej los zaum xav, Kav Tsawb xav mus li twg los yeej xav tsis tawm hais tias cov tub rog muaj zeej no xwb es yuav ua li cas. Kav Tsawb txawm xav mus rau ntau yam, Kav Tsawb txawm xav zoj hais tias los yog hais tias tub huab tais muaj cov khawv koob uas muaj txuj heev yuav txheev tau cov muaj zeej no mus tua nrog txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog lawm lauj. Yuav tsum yog tub huab tais muaj khawv koob loj heev uas yuav txheev tau txhiab txhiab pua pua tus tub rog muaj zeej no mus tua xwb ntag. Yeej kawg tib txoj hauv kev no lawm xwb. Thaum no Kav Tsawb xav xav tag ces Kav Tsawb txawm rov qab los ntsib Zeej Yim. Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, tub huab tais, tam sim no peb twb ua tiav tag li koj hais lawm, tshuav tos kom cov ko qhuav ces kho khaub ncaws rau hnav lawm xwb thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus. Yog li no ces nej mus muab cov muaj zeej ntawd rhais rau cov pas xyoob uas kuv kom cov tub rog ntawd txiav los, rhais ntawm xub pwg rau txhua txhua tus muaj zeej kom tshab plaws, ib tsha no kom muaj 20 tus muaj zeej. Ces nyob rau hauv nruab nrab tseg ib tug, txhob rhais rau, rhais ob tug pas xyoob rau ob sab xub pwg, rhais ob tug rau ob sab tes, rhais ob tug rau ob sab ko taw thiab, ho rhais ob tug rau ntawm ob sab ntha duav ntawd thiab. Rhais li no, ib tug tub rog muaj zeej kom nyob nrug ib tug li ntawm ib txhais npab ntawd. Tiam sis nco ntsoov, tus hauv nruab nrab mas tsis txhob rhais dab tsi rau li, cia kom nws khoob li ntawd ib nyuag kem ntev nkaus li ob txhais npab. Thaum no ces haj yam ua rau Kav Tsawb xav tsis tawm li lawm lauj, xyov yog yuav ua khawv koob los xyov yuav ua txoj twg rau li lawm tiag. Ces thaum no Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, tub huab tais, es koj tsuas yog fiab cov muaj zeej no xwb, peb cov tub rog ne tsis npaj dab tsi li los? Zeej Yim thiaj li hais tias, npaj hos, tiam sis yog tom qab nej rhais tag tiav li kuv hais lawm ntawd lawm, ces kom cov tub rog txua ib leeg ib rab hneev nti uas yog siv cov ntoo rhaub kom khov tshaj plaws xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, tub huab tais, yog yuav txua hneev nti thiab kom txhua rau cov tub rog thiab cov muaj zeej no, ntshe peb lub hli tom ntej no ntxiv, peb ntshe yeej tsis tau sawv tso rog li, tsuas yog tas zog txua tej cuab yeej no xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis yog txua kom txhua rau cov muaj zeej, tiam sis txua kom txhua rau peb cov tub rog xwb, vim rau qhov hais tias cov tub rog thiaj li tua tau hneev, muaj zeej tua tsis tau hneev. Kav Tsawb thiaj li hais tias, txawm yog hais tias txua cov hneev ntawd rau peb cov tub rog xwb los yeej tseem tsis sij hawm ntev kawg nkaus. Zeej Yim thiaj li hais tias, tsuas yog txua cov nta xwb, cov xub tsis tas txua. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li yuav muaj xub qhov twg los, los yog hais tias yuav rho cov nta hneev ntawd mus ntaus lawv xwb mas. Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, nyob rau tag kis ib hnub nag kis thaum yav sawv ntxov ntawd, kuv mam li coj cov tub rog mus nqa xub hneev los rau peb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, tiam sis tub huab tais, tam sim no tag nrho cov nyiaj yog yuav muab coj mus yuav cov xub hneev kom txhua rau peb cov tub rog ib leeg 10 tus xub, ces nyuam qhuav txaus nkaus xwb es yuav muab nyiaj qhov twg los noj thiab? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kav Tsawb, mus nqa dawb dawb xwb tsis tau siv nyiaj dab tsi li. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, yuav mus nqa dawb dawb tau li cas? Tub huab tais Zeej Yim thiaj li hais tias, ua siab ntev, txog lub caij nyoog kuv mam li qhia rau koj. Thaum no lub pw hmo ntawd ib hmo, Kav Tsawb nws yeej xav tib hauv siab hais tias yog tub huab tais Zeej Yim xav li cas lawm tiag. Txij thaum tub huab tais Zeej Yim kom cov tub rog los sis cov tub qhe no mus hlais nqeeb thiab txiav xyoob los txog tav no yeej tsis pom yuav muaj ib qho twg txawv txav tuaj li. Tsuas yog txij ib qho tas txij ib qho tuaj xwb, yeej zoo li no mus ntev, xyov lawv yuav ua li cas lauj. Vim rau qhov hais tias tam sim no cov nyiaj yuav zaub yuav mov rau cov tub rog no lawv twb tas lawm zuj zus. Ces kaj ntug tag kis, ua ciav tag kis no pos pos huab kawg nkaus. Zeej Yim os, nws twb sawv los zaum ib leeg haus tshuaj yej ntsiag to. Kav Tsawb tuaj txog ces Zeej Yim txawm hliv kiag ib khob tshuaj yej rau Kav Tsawb thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, zaum ntawm ko mas. Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd ob leeg txawm zaum tham. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, lub 11 hlis no twb yuav tag, ob hnub no no kawg nkaus li lawm, sawv ntxov li no mas pos huab niab xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog, cov huab no yav sawv ntxov yuav pom rau puag nram tus qab hav, lub vos hav puag nram txiv huab tais Nyiaj Lis lub qab vaj loog nrad, ces yuav raug cua ntaus ntsawj los mus phoom mus tsoo cov hav zoov no dhau rau puag tim toj roob nqeeb, ces mam li raug cua hlob muab ntaus nthab rau puag saum qaum ntuj tag lawm. Yog ib nthwv cua uas txias zib zias thiab laj ntxiag nyob rau yav sawv ntxov no. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tub huab tais, koj mas hais tau zoo npaum nkaus li ib tug zoo txiv nraug txuj nqis saum ntuj los paub tag ntuj tshav ntuj nag, ntuj ntxoov ntuj kaj tib si. Thaum no Zeej Yim thiaj li luag luag thiab Zeej Yim txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, koj muab kuv quas tshaj dhau lawm. Tiam sis muaj ib tug xwb fwb laus thaum ub tau hais tseg hais tias, ib tug thawj ntawm txoj kev tsov kev rog yuav tsum paub yeeb ncuab thiab paub txog yus tog, yuav tsum paub ntuj sia tias hnub no ntuj yuav tshav los los nag. Yuav tsum paub toj roob hauv pes hais tias txoj kev twg yog txoj kev fab, txoj kev twg yog txoj kev kaj, thiaj li yuav ua rau yus muaj yeej tau. Tsis yog hais tias yuav lam tau lam tsoo mus raws li txoj hmoo xwb. Kav Tsawb, hnub no koj tsis npaj rau cov tub rog sawv daws txua kom tau ib leeg ib tug nta hneev kom ruaj thiab khov tshaj plaws. Tag kis peb yuav mus nqa xub hneev. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua li los mas, ces rau hnub no kuv mam li txhib cov tub rog sawv daws txua ib leeg ib tug nta hneev kom txhua tes, tso tag kis peb mam li mus nqa xub hneev raws li koj hais. Ces hnub no ib hnub lauj, lawv txua tau ib leeg ib rab hneev nti ruaj thiab khov kawg nkaus, muaj zog kawg nkaus li ntag. Ces thaum yav tsaus ntuj no, Zeej Yim txawm los hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, koj npaj coj kom tag nrho cov me zeeg peb mus nqa xub hneev na, thiaj li txhua tes thiab thiaj li tsis sab sab. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Muaj ntau heev los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Muaj ntau ho. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog li yuav mus nqa qhov twg? Zeej Yim txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Kuv mam li qhia rau koj, kuv twb tau mus ncig saib los lawm. Nyob rau puag nram qab sab vaj loog ntawm txiv huab tais Nyiaj Lis lub vaj loog nram qab vaj loog nrad, muaj ib tug niam dej ntws los tav yeeg vij vog thaiv rau sab nram qab nrad lawm. Thiab lub vos hav nrad thaum yav sawv ntxov yuav pom huab nti xwb. Nyob sab ntug dej sab tid ntsia tuaj pom sawv dub lug tim no tiam sis tsis paub hais tias yog leej twg lawm. Tag kis mas yuav yog ib hnub uas pom huab heev. Yog cia dhau tag kis mus lawm ntshe yuav tsis muaj zoo lub hwj tsam li no. Kom cov tub rog ib leeg kwv ib tug moj zeej. Nyob rau sab ntug dej sab tim no muaj cov pob zeb tej lub ua tej nreej tej nreej, haum nkaus rau yus txhom caug thiab nkaum nyob rau sab hauv, ho muaj tej lub nti nkaus tau ob tug neeg lawm. Kom cov tub rog mus nyob raws li sab ntug dej ntawd thiab muab cov moj zeej no tsa sawv kom tag. Koj mus tsa kuv tus cij kom siab tshaj plaws hais tias Zeej Yim coj tub rog tuaj tua no. Kaj ntug txoog xwb, ces cia li txhib nruas thiab khob nruas kom nrov nkhooj tas siv, kom cov tub rog kwv cov moj zeej no kav tsij meem tsa sawv kom siab ntag kom lawv nyob sab tid ntsia tuaj pom. Lawv yeej yuav tsis kam hla dej tuaj vim paub hais tias peb nyob sab tim no tos. Tiam sis thaum no lawv yuav tua hneev tuaj xwb, yeej meem cug kom zoo thiaj li yuav tau xub hneev ntau. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua tub huab tais Zeej Yim, koj lub tswv yim ntawm ko zoo kawg nkaus li. Tiam sis tag kis koj puas yuav ntseeg tau hais tias yuav pom huab dua no mas? Zeej Yim thiaj li hais tias, Lub caij no ntuj nag nyuam qhuav tu, ntuj qhua nyuam qhuav los tau tsis ntev, lub 11 hlis, thaum xiab 14, thaum no yuav pom huab dua ntais, xiab 15 huab yuav rov kav. Tag kis yog xiab 14 yav sawv ntxov ntawd yuav pom huab heev, yeej meem txhib nruas kom nrov nkhoos, npaj sawv rov rog ntag. Kav Tsawb thiaj li luag ntxhi thiab hais tias, Ua li ntawd tub huab tais. Ces thaum no lub Kav Tsawb thiaj li tau kiag lub tswv yim uas Zeej Yim piav ntawd. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tub huab tais, yog li ntawd tag kis koj puas yuav nrog peb mus? Tub huab tais Zeej Yim thiaj li hais tias, Mus los mas, yog tsis mus tsam ib pliag xub hneev ntau heev li nqa tsis tag ne. Ces nkawd ob leeg txawm luag haj haj tam sim. Thaum no lub kaj ntug txoog xwb, ua ciav txawm sim hnov raj kub twm tshuab nrov nkhoos tam sim, ho suab nruas txhib tub rog ces nrov toog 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 sab ntug dej sab puag nram txiv huab tais Nyiaj Lis lub qab vaj loog tuaj mus lauj. Txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li txhib kiag nws cov tub rog hais tias, Nej sawv daws cia li npaj sawv tsov rog tam sim no, xyov yog leej twg tseem muaj tsab peev xwm tuaj khob nruas nram qab vaj loog lawm thiab. Ces thaum no txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog thiaj li tawm vij voog tuaj mus zom pes zaws ntag. Ua ciav lawv tuaj txog kiag sab tid pom huab nti xwb ntag, ntsia tuaj mus rau sab tim no, pom cov tub rog mas tshwm npluj nplis tshwm npluj nplis sab tim no dub vog xwb ntag. Thaum no tus lwm tub rog tuaj txog ntua ntawd ces thiaj li hais kiag rau tus thawj tub rog hais tias, Thawj tub rog, tus chij nyob rau sab tid pom tsis tshua tseeb, tiam sis zoo yam li sau hais tias yog Zeej Yim no sub. Tus thawj tub rog thiaj li hais tias, Zeej Yim no los Zeej Yim yog leej twg, cas kuv ho tsis tau hnov dua li? Tus lwm tub rog thiaj li hais tias, Txawm Zeej Yim yuav yog leej twg los xij, tiam sis seb peb yuav ua li cas, yuav hla dej mus sab tid muab lawv ntsaig kom tag los yog peb yuav ua li cas? Tus thawj tub rog thiaj li hais tias, Tsis txhob rau maj hla dej, hla dej mus txog sab tid ces tab tom mus cug rau lawv txiav caj dab xwb. Kav tsij thau xub hneev los tua tam sim no. Cov niag ntsej muag ruam no ntshe tsis tau ua rov rog dua, cas pom xeeb tuaj txog ntug dej sab tid tuaj sawv tib co dub vog xwb. Kav tsij tua mus tam sim no. Ces cov tub rog thiaj li rub hneev nrawj tam sim ntawd sab tid no. Tus thawj tub rog thiaj li nthe nqho tib suab hais tias, Tua tam sim no. Thaum no ces cov xub hneev thiaj li ya dub vog sab tid no tuaj mus nrov nrhij rhuaj nrhij rhuaj nrov nrib nrawb rau ntawm tej pob zeb. Zeej Yim nrog rau Kav Tsawb thiab nkawd cov pej xeem nkawd cov tub rog sawv daws ces nkaum nyob rau hauv cov pob zeb cov kis zeb xwb, ho muab cov moj zeej tsa siab siab xwb lauj. Thaum no ces cov moj zeej ces xub hneev rhais zom pes zaws tshaj 20 tawm tus lawm lauj. Txog qhov hais tias cov tub rog ces twb tsa tsis tau tus moj zeej kom sawv li lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, tam sim no cov tub rog pib nqa tsis tau cov moj zeej lawm, hnyav dhau li lawm. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Yog li ces lam yuav li ko lawm xwb, cia li muab cov moj zeej tso vau tam sim. Thaum no ces lawv thiaj muab cov moj zeej tso vau zom pes zaws lauj. Cov tub rog uas yog txiv huab tais Nyiaj Lis tus thawj tub rog thiab nws cov tub rog nyob rau sab tim no thiaj li qw zom pes zaws thiab qw ib tsaug ib tsaug hais tias, Zaum no lawv tuag tas lawm lauj, peb cia li hla dej mus. Thaum no tus thawj tub rog los nws zoo siab kawg nkaus hais tias nws nyuam qhuav coj tub rog tuaj xwb twb tau txais txoj kev muaj yeej lawm. Yog thaum lawv swb li no lawm ces kav tsij hla dej mus xyuas caj dab tej tug uas tsis tau tuag thiab nqa lawv tej cuab yeej los kom tag xwb ntag. Ces lawv txawm hla dej zom zaws tuaj lauj. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tub huab tais, lawv hla dej tuaj lawm yuav ua cas? Zeej Yim thiaj li hais tias, Cov ntsej muag ruam no tsis tau ua tsov rog dua los yog ua cas, tuaj hneev tuaj xwb es tseem ntseeg siab tau hais tias peb tuag tas lawm. Cia li tawm mus thiab nqa ntaj mus nyob nram ntug kev nram ntug dej tos xwb ntag. Leej twg tshwm ntawm nplaim dej ces ntag tus ntag tus xwb. Thaum no cov tub rog thiaj li tawm dub vog mus, cov tub rog uas nyuam qhuav luam dej tuaj tshwm zom zaws tim sab tim no thiaj li npaj tsis tau yeej lauj. Zeej Yim cov tub rog los sis cov tub qhe thiaj li tawm zom zaws mus ntag tus ntag tus ntag tus ua nws cov tub rog tuag coob kawg nkaus puv nkaus tus niam dej ntawd. Thaum no ces tus thawj tub rog uas nyob rau sab tid thiaj li mam paub hais tias lawv mag ntxiab lawm lauj. Thaum no ces lawv cov xub hneev los lawv twb muab tua tuaj sab tim no tag lawm thiab. Tus thawj tub rog saib zoj tsis tau lauj, nws thiaj li nthe nqho hais tias, Thim rog tam sim no. Ces lawv sawv daws thiaj li thim zom zaws rov qab tag. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Tau lawm, cia li khaws cov xub hneev no rov qab xwb, peb cia li npaj rov qab tuaj ntaus tsov rog kom sai li sai tau. Yog tsis li ntawd mas yog ib pliag txiv huab tais Nyiaj Lis tso nws cov tub rog tuaj tshawb thiab caum raws tua qab, peb yuav tsum tuag tas xwb ntag. Ces thaum no lawv thiaj li los kwv lawv ib leeg ib tug moj zeej ua xub hneev ces yeej rhais puv nkaus rau lawm ntag. Thaum no lub lawv thiaj li rov qab mus, Kav Tsawb thiaj li hais tias, Zaum no peb tsis yog hais tias tau xub hneev xwb, tiam sis peb tseem tau tua txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog tuag mus lawm yam coob kawg nkaus. Yam tsawg kawg los yeej yuav tsum yog li thaj tsam li ntawm 1500 tawm leej lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog, vim yog peb sawv daws muaj lub peev xwm kawg nkaus li. Thaum no Kav Tsawb nws thiaj li paub hais tias Zeej Yim yeej yog ib tug ua tsim nyog ua nws tus thawj coj kawg nkaus. Vim Zeej Yim lub tswv yim uas nws npaj tseg zaum no yeej tsis yog dog dig, tiam sis cov moj zeej uas lawv nqa mus ntawd tseem yog cov tsawg xwb. Tab sis mas cov xub hneev ces yeej txaus kiag Zeej Yim cov tub rog txhua txhua leej txhua tus. Yuav sim pov tseg xwb los yeej txaus sim npaum li ntawd, vim rau qhov hais tias ib leeg no ces tau 20 tawm tus xub hneev nkaus lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tub huab tais Zeej Yim, zaum no yuav yog hnub twg peb mam li pib kev tsov rog? Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Cov nqeeb, cov tub rog nqeeb uas kuv hais koj ntawd, koj twb npaj txhij lawm los? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv twb npaj txhij lawm, txhua txhua tus moj zeej twb qhuav tag lawm, thiab kuv twb muab zoj pav ua ib tsham ib tsham ib tsham no 20 tus moj zeej tau raws li koj hais lawm. Yog li tub huab tais, koj yuav kom peb ua li cas rau cov moj zeej uas muab zoj pav tau ib tsham ntawd? Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kuv mam li qhia rau nej. Thaum no Zeej Yim txawm coj Kav Tsawb mus saib, ces Zeej Yim txawm kom ib tug tub rog nkag mus kwv nyob rau hauv nruab nrab. Nws teb kwv hlo ua ciav 20 tus moj zeej ces tsaws hlo xwb ntag, sib kha xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Muab khob hlab los pav zog. Ces txawm muab pav zoj cov nqaj xyoob ntawd rau ntawm tus thawj tub qhe ntawd tej xub pwg thiab pav ob tug ntawd duav rau nws lub duav ruaj ruaj, ho pav ob tug ko taw, ob tug hauv ko taw rau nws ob sab ko taw ruaj ruaj, pav ob tug ntawm tes rau ob sab tes ruaj ruaj thiab. Thaum no ces tus tub rog ntawd los sis tus tub qhe ntawd mus kev li cas ces cuag nkaus li 20 tus muaj zeej ntawd yeej mus kev li ntawd kiag thiab ntag, vim rau qhov tias sawv daws siv tib co nqaj xyoob xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li pom dheev, thaum ntawd ces Kav Tsawb thiaj li ntaus nqi tawm kiag. Kav Tsawb thiaj li hais kiag rau tub huab tais Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, xav tsis txog hais tias koj lub tswv yim no yuav siv tau muaj kuab thiab thooj tag npaum li no. Ib tug mej zeeg xwb ces twb npaum nkaus li 21 leej mej zeeg lawm. Yog hais tias txiv huab tais Nyiaj Lis pom peb pab pawg tub rog no nws yuav tsum ntshai thiab ceeb tag txog qhov los zis hauv ris tas li xwb ntag. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tej uas kuv tau hais rau koj los ntawd ces yog tej no xwb ntag. Koj sim saib seb tam sim no wb muaj tub rog txhij lawm. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog lawm tub huab tais. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li no, tag kis xwb peb cia li sawv tsov rog coj cov tub rog no mus kom ti lawm puag tim txiv huab tais Nyiaj Lis lub ntug nroog ntag, mus kom txo kev sab nraud no ntag. Thaum no, thaum uas txiv huab tais Nyiaj Lis tus thawj tub rog rov qab los ceeb toom rau txiv huab tais Nyiaj Lis hais tias nws txhib cov tub rog hla dej rau Zeej Yim cov tub rog muab tua tuag tas muaj 1000 tawm leej nkaus. Ces ua rau txiv huab tais Nyiaj Lis mas chim siab kawg nkaus lauj. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li txhib kom tub rog cia li los ntes tus thawj tub rog ntawd coj mus txiav caj dab seb ua ciav yuav ua hauj lwm tau cuav xwm ua luaj li. Thaum ntawd ces txiv huab tais Nyiaj Lis tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tsis txhob ua li ntawm ko, vim rau qhov hais tias cov tub rog tshaj li nyob rau hauv vaj loog no dua ntawm koj tus thawj tub rog no lawm twb tsis tshuav pes tsawg leej lawm. Tiam sis thaum no txiv huab tais Nyiaj Lis nws chim siab heev ces nws thiaj li tsis quav ntsej leej twg tej lus ntua li. Nws thiaj li muab nws tus thawj tub rog ntawd txiav caj dab tuag lawm ces teeb tsa rau tus lwm tub rog uas mus zaum no los ua tus thawj tub rog tam nws. Ces ua ciav nyob rau tag kis sawv ntxov xwb txiv huab tais Nyiaj Lis tseem tab tom npaj hais tias sawv ntxov hnub no yuav txib nws cov tub rog mus raws nrhiav soj qab taug lw seb nyuag Zeej Yim no yog leej twg tiag. Ua ciav nws cov tub rog twb tsis tau tawm hauv vaj loog, twb hnov suab raj kub twm tshuab nrov nkoog no deeg daws ib tog zuj zus tuaj mus lauj. Ho Zeej Yim lub nruas txhib tub rog ces nrov toog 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 tam sim ntawd. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li hais tias, Nyuag dev nyob qhov twg cas txawm siv muaj tsab peev xwm ua luaj txawm siv tuaj khob nruas txhib tub rog ntawm kuv tog tsev lawm? Thawj tub rog cia li tawm mus saib tam sim no seb. Thaum no tib pliag zoj tub rog rov qab nkag kiag los hawm zoj rau txiv huab tais Nyiaj Lis thiab hais rau txiv huab tais Nyiaj Lis hais tias, Txiv huab tais, pab tub rog nag hmo rov qab tuaj puv nkaus puag tim zeeg tiaj lawm. Txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li hais tias, Tuaj npaum li cas? Thaum no tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tuaj yog tag nrho yog 10,000 leej. Thaum no lub txiv huab tais haj yam poob siab loj. Txiv huab tais thiaj li nug ntxiv hais tias, Leej twg yog tus coj lawv sawv daws tuaj? Tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tus chij ntawd sau hais tias tub huab tais Zeej Yim no. Thaum txiv huab tais Nyiaj Lis hnov dheev hais tias tub huab tais Zeej Yim, ces txiv huab tais thiaj li nco dheev txog puag thaum uas nws tseem ua ib tug thawj txiv tsav xwm zoo rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwm. Zeej Yim ces txawm yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tus tub ntag. Thaum no lub txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li poob siab nthav thiab xav zoj hais tias, Nyuag Maum Nyaj Lwm no nws twb tuag lawm, los cas tseem yeej noob tuaj tau tom qab tuaj pauj kev ntsim siab thiab lauj? Nyuag dev no nyuam qhuav loj xwb, kav liam, nws cov tub rog coob npaum li no, cia nws mam li txhib nws cov tub rog nyob saum tsav yeej no tua hneev mus rau xwb, thiab mam li nqis mus muab ntsaig kom nws sawv lawj ib tog zuj zus tuaj mus xwb. Ces thaum no txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li txhib kiag nws cov tub rog tawm vij vooj tuaj mus ntag. Ces thaum chiv thawj mas Zeej Yim twb txhawj xeeb hais tias yuav ua li cas txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li kam qhib nws lub rooj vag es txib nws cov tub rog tawm tuaj. Tiam sis thaum tub huab tais Zeej Yim tuaj nyob hauv no qw thiab nthe nqooj nqho rau saum no hais tias, txiv huab tais Nyiaj Lis cas yuav tais caus ua luaj li, thiab siab phem siab tsis ncaj, ua tub qhe rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwm los siab tsis ncaj, tseem ntxeev siab rau tus thawj coj thiab. Yog li zaum no Maum Nyaj Lwm los sis yog tub huab tais Zeej Yim yuav rov qab tuaj pauj kev ntsim siab rau nws txiv Maum Nyaj Lwm. Thaum no lub txiv huab tais Nyiaj Lis hnov li no, ces thiaj li ua rau nws chim siab thiab ua tsis tau. nws thiaj tso nws cov tub rog tawm tuaj mus yam coob kawg nkaus. Zeej Yim mas twb tseem txhawj xeeb hais tias xyov yog ua li cas txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li kav qhib rooj vag thiab tso nws cov tub rog tawm tuaj. Thaum no lub txiv huab tais nws xav twj ywm rau hauv siab hais tias nyuag tub huab tais Zeej Yim no thaum ntawd twb raug txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog muab caum ua nws khiav tsis qig mus lawm ploj qab ntais los sav. Es hnub no yog zoo hnub los yog phem hmo, cas nyob nyob tub huab tais Zeej Yim lam los thawj txiv huab tais Nyiaj Lis li ntawd no. Ces thaum no lub txiv huab tais Nyiaj Lis mas nws yeej ntseeg siab twj ywm thiab tso siab lug hais tias nws yuav tsum yog tus yeej xwb, vim rau qhov hais tias tub huab tais Zeej Yim mus lawm ploj qab ntais txog tav no twb tsis hnov nws koob nws npe qhov twg hlo li. Ces thaum tub huab tais Zeej Yim cov tub rog thiaj li tuaj puv nkaus rau puag tom nram tiaj. Thaum no txiv huab tais nws sawv nyob rau puag saum tus ntsa yeej ntsia tuaj mus. Ces thaum thawj tub rog nws tawm plaws coj cov tub rog tuaj rau sab nraum no, pom dheev hais tias Zeej Yim thiab nws tus txiv nees sawv kiag nyob tuaj rau pem hauv ntej lawm ntag. Ces Zeej Yim thiaj li thau hlo nws rab ntaj tib yam tuaj mus rau tom ib sab, cov tub rog thiaj li faib hlo rau ob sab. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li lem fias nws tus txiv nees rov qab mus nyob kiag rau hauv plawv ntawm cov tub rog. Thaum no cov tub rog thiaj li rov qab ntom nkaus li qub rau. Txiv huab tais Nyiaj Lis nws poob siab nthav thaum suav tag nrho Zeej Yim cov tub rog ces kaum txhiab leej ntag puv nkaus lub zeeg tiaj. Thiab tsis tas li xwb, Zeej Yim cov tub rog mas haj tseem tuaj ua ib leej ib leej yam uas sib nrawg nrov nroos thiab ncaj nqa tau zoo nkauj kawg nkaus li ntag. Cuag nkaus li cov tub rog no yog ib co tub rog tshwm xeeb thiab kawm los zoo heev, thiaj li tuaj tau ua ib leej ib leej sib tshooj pes daws yam zoo nkauj kawg nkaus. Tiam sis qhov tseeb tiag ces ntawd yog cov quav nyab xwb, los sis yog cov nqeeb moj zeej xwb. Uas tus tub rog tiag tiag ces nyob rau hauv nruab nrab ntawm cov moj zeej ntawd, pem hauv ntej ces rhais 10 tus moj zeej, nram qub qab ces rhais 10 tus moj zeej. Nyob deb deb ntsia ces tsuas yog pom daj vog thiab hnav khaub ncaws dub vog tuaj mus xwb ntag. Ho cov sawv nyob rau pem hauv ntej no ces thiaj li yog cov tub rog xwb. Cov tub rog ces tsuas yog cov caij nees thiab cov ntaus nruas nqa hneev thiab nqa ntaj xwb. Sawv pem hauv ntej no nti ib leeg, thaiv cov nram qub qab. Thaum no lub tus thawj tub rog thiaj li hais tias nyuag tub huab tais Zeej Yim no tais caus kawg nkaus li, kev ua tsov rog zaum no tsis tas yuav siv qauv dab tsi li, peb cia li tsoo mus kom txog hauv tub huab tais thiab tua kom tau nws xwb. Ces thaum cov tub rog tso sa ntws tod tuaj mus, Zeej Yim cov tub rog thiaj li faib hlo rau ob sab tam sim ntawd ntag. Tus thawj tub rog thiaj li xam zog rau ob sab ua ciav Zeej Yim cov tub rog yuav txav deb ua luaj li. Pom Zeej Yim nyob rau puag tod lawm ces rau siab ntso tuaj mus kom txog Zeej Yim xwb ntag. Thaum no Zeej Yim cov tub rog txav rau ob sab tawg tas, ces lawv thiaj li zoo siab thiab xav hais tias ntshe yog ntshai lawm ntag. Tiam sis thaum lawv txav rau ob sab tag ces lawv thiaj li khiav kiag tuaj mus rau puag nram qub qab vim tag nrho. Txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog nyob tuaj rau hauv plawv. Thaum no lawv tuaj ti nkaus ntawd lawv mam li saib kiag ua ciav yog tib co moj zeej xwb. Cov tub rog sawv tsees khiav tso plhuav cov moj zeej no tseg, ces txhuam ntais hlawv kiag nrov voog tam sim xwb ntag. Thaum no lub nyob rau hauv plawv, txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog tag nrho yog 7,000 leej, raug Zeej Yim cov tub rog moj zeej muab puav ncig kiag tag nrho ua lub voj voom nyob tuaj rau hauv plawv. Ces thaum no lub voj voom ntawd kub hnyiab cig lam lug nto plaws ntuj lauj, cov moj zeej ces sib tshooj pes daws. Cov tub rog tsis tau kev khiav lauj, tej tug khiav los tsoo cov moj zeej no, hla dhau cov moj zeej no rau sab nraud ces kub hnyiab tag. Zeej Yim cov tub rog ces tsuas tau tib qho nyob ob cag dig cov moj zeej no pov los mus kom ze zuj zus ze zuj zus rau hauv xwb. Thaum no lub txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog raug hlawv kub hnyiab, cov peem dhau sab nraum no tej tug ces caws vos, tes taw ntsej muag kub hnyiab tag, ho tej tug ces tuag nyob rau hauv. Ho Zeej Yim cov tub rog ces thim rov qab tag nrho yeej tsis muaj ib tug yuav rho ntaj los siv li. Thaum lawv tawm tau rau sab nraud lawm ces lawv mam li nyob sab nraud tua hneev tuaj mus. Leej twg tawm los txog sab no ces rho hneev nti rau xwb ntag, vim rau qhov hais tias lawv cov xub hneev uas lawv mus nqa los tau ntawd yeej ntau txaus rau lawv ib leeg 20 tawm tus lawm. Ces lawv tua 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 cov tub rog uas kub hnyiab es tawm tau los ntawd tuag tag, thaum no tshuav ib co nyob rau hauv. Ces txiv huab tais Nyiaj Lis tam sim no hauv nws lub vaj loog, cov tub rog ces nws muab xa tawm tag nrho tshuav 1000 tawm leej lawm xwb lauj. Txiv huab tais Nyiaj Lis saib zoj Zeej Yim cov tub rog muaj thaj tsam li ntawm 500 leej xwb, ho dua li ces yog tib co moj zeej xwb. Thaum no ua rau nws poob siab loj kawg nkaus, yuav txhib kom thim rov qab los thim tsis tau. Ces nws thiaj li txhib nws cov tub rog 1000 leej ntawd tawm mus caum thiab tua kom tau Zeej Yim cov tub rog ntawd lauj. Thaum no Zeej Yim nws paub hais tias yog nws yuav siv nws cov tub rog no mus tawm tsam nrog txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog uas yeej hla dhau ntau lub tshav rog los lawm ntshe yuav swb xwb. Ces Zeej Yim thiaj li txhib tub rog thim rov qab mus npaj tso, vim rau qhov hais tias lawv twb muab yeej mus lawm ib qib. Ces Zeej Yim lawv thiaj li thim rov qab hla dhau plaws ntug dej rau sab puag tim no. Thaum no lawv tuaj txog ntawm tus niam dej ces lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav hla tuaj lawm thiab, vim yog hla tuaj txog rau sab tim no ces tab tom yuav tuaj cug ntaj rau Zeej Yim lawv tua xwb. Zeej Yim txoj kev muab yeej zaum no, txawm hais tias nws txeeb tsis tau tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj los yeej yog ib txoj kev muaj yeej uas loj kawg nkaus, vim hais tias nws cov tub rog 500 leej xwb tiam sis tsis muaj ib tug ua li cas hlo li. Ho txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog tag nrho yog 7000 leej, raug hlawv kub hnyiab tuag tag nrho. Tab sis txawm li ntawd los npluav rog zaum no yeej ua rau txiv huab tais Nyiaj Lis nws ceev faj lawm ntau, thiab tsis tas li tam sim no txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog los nws tseem coob tshaj li Zeej Yim cov peb npaug thiab. Txawm yog hais tias twb tuag yuav tas lawm los Zeej Yim cov twb tseem tsawg tshaj. Thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj nws mob neeb es nws tau txais nws ceg neeb ntawd, thiab tau hu tus yawg Tooj Nchai tuaj tsa nws ceg neeb rau nws tiav tag, ces tus yawg Tooj Nchai rov qab mus tau peb lub xyoos txwm nkaus. Thaum no ces Maum Nyaj Lwj nws kuj nyob nws cum plaws, tiam sis thaum uas Vaj Xeeb nws suav ntsoov thiab paub hais tias Maum Nyaj Lwj, ces cuag nkaus li Maum Nyaj Lwj nws tej qhua neeb qhua yaig txawm txob Vaj Xeeb, ces thiaj li ua rau Vaj Xeeb nws nco tau hais tias Maum Nyaj Lwj nws ceg neeb twb raug tsa los txwm peb lub xyoos. Thaum no Maum Nyaj Lwj twb muaj 12 lub xyoos lawm. Ces Vaj Xeeb nws thiaj li tau tso nws cov tub txib tub hu mus hu tus yawg Tooj Nchai rov qab tuaj ua thaj neeb, nqua hu thiab sau tej qhua neeb qhua yaig los kom txhij. Mas txawm hais tias Vaj Xeeb yuav tsis tau paub hais tias Maum Nyaj Lwj nws yog Vaj Xeeb tus tub los vim tam sim no Vaj Xeeb twb tau teeb tsa rau Maum Nyaj Lwj, nws ua Vaj Xeeb ib tug thawj tub rog thiab saib xyuas nws tus me tub tshaj yeej lawm. Ces vim yog li no, txawm hais tias Maum Nyaj Lwj nws yuav muaj mob li cas, nws yuav muaj kev txob kev txhawj li cas los Vaj Xeeb yuav tsum tau leg tau tu thiab saib xyuas kom txog rau qhov thaum uas Maum Nyaj Lwj nws loj thiab saib xyuas tau nws tus kheej. Vim Vaj Xeeb los yeej pom hais tias Tooj Kub nws tsis tshua quav ntsej Maum Nyaj Lwj thiab. Ces muaj ntau ntau yam ntawm Maum Nyaj Lwj uas Vaj Xeeb tau pab. Txawm hais tias Maum Nyaj Lwj thiab Tooj Kub lawv tsev neeg twb tsis tau thov, vim ib qho los kuj yog Vaj Xeeb tau cog lus rau Tooj Kub tus muam Maiv Neeb hais tias Vaj Xeeb yuav hlub Maum Nyaj Lwj ib yam li nws hlub nws tus tub thiab. Ces txawm yuav ua tsis tau 100% los Vaj Xeeb thiaj li yuav tsum tau ua kom tau li qhov uas Vaj Xeeb nws ua tau. Ces kiag thaum lub sij hawm uas Vaj Xeeb tau tso Vaj Xeeb thawj ob tug tub rog ntawd mus xwb, ces thaum no Maum Nyaj Lwj twb pib nkees, twb pib pw saum txaj lawm xwb. Nws cia li pw lua saum txaj yam li ib tug neeg nkees nkees tag zog. Maum Nyaj Lwj txiv Tooj Kub ces cem hais tias ua ciav yuav tub nkeeg ua luaj li. Cas Maum Nyaj Lwj niam mus teb ib hnub los los Maum Nyaj Lwj tseem pw li qub xwb. Maum Nyaj Lwj niam twb tsis cem los Tooj Kub yeej cem hiav muag ntxhi. Nug hais tias puas mob qhov twg los kuj hais tias tsis mob, tsuas yog nkees nkees xav pw xwb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj twb pw tib tug qaug qaug zog ntsej muag daj tsu li ntawd los tau peb plaub hnub nkaus lawm lauj. Thaum no cuag nkaus li Maum Nyaj Lwj nws cov qhua neeb txhob txwm ua rau Maum Nyaj Lwj. Ces thaum Vaj Xeeb tau tso tas plaub tug tub txib tub hu ob lwm nkaus, los ua ciav Vaj Xeeb cov tub txib tub hu txawm cia li mus lawm ntsiag txiaj ntsiag moo to. Ces Vaj Xeeb tus kheej thiaj li tuaj mus. Thaum nws tuaj mus hu tus yawg Tooj Nchai ces nws thiaj paub hais tias nws cov tub txib tub hu ntawd raug tsov muab tom tuag tas lawm. Tsov twb nyob tom kev tos tom nws cov tub txib tub hu kom txhob tuaj mus hu tau tus yawg Tooj Nchai no, es txhob tuaj tsa tau Vwj Xeeb Pov lub thaj neeb thaj yaig kom nws sawv ruaj khov tau lauj. Ces Vaj Xeeb thiaj li muab tus tsov ntawd tua tuag thiab nws thiaj li tau tuaj mus txog rau puag nraum lub zos Noob Tsaus. Ces Vaj Xeeb thiaj li tuaj pw nyob rau nraum tus yawg Tooj Nchai no ib hmos. Thaum no lub kaj ntug txoog qaib qua zom zaws, Vaj Xeeb thiab Tus yawg Tooj Nchai nkawd txawm sawv ntxov tsees los npaj zoj zeeg os. Tus yawg Tooj Nchai txawm hais rau nws poj lag tub yau hais tias, Koj niam, nej nyob ces yog kuv tsis tau los mas liaj teb nej tsis txhob mus ua, dej taws nej tsis txhob mus nrhiav na. Nej yeej mus caiv peb hnub peb hmos tsis tawm mus qhov twg li ntag, es kuv mus ua neeb ua qhua thiaj li tsis txob kuv siab nawb mog. Mas tus yawg Tooj Nchai no yog ib tug neeg uas txawj neeb thiab yeej txawj txoj puav khawv koob, thiab yog ib tug laus uas luag hais tias paub ntuj sia no na. Los hais tias paub ntuj sia no, no mas paub neeg paub dab. Ces li luag tej laus hais tias tham lus nruab zoov nrov nruab tsuag, tham hauv tsev nrov saum luag. Tsis yog neeg xwb thiaj li txawj nkawg xaiv nkawg lus, tiam sis dab los txawj nkawg xaiv nkawg lus tib yam. Ces yawg Tooj Nchai los yog ib tug txiv neeb txiv yaig thiab ces yeej muaj dab muaj qhua thiab. Mas yawg twb yeej paub lawm hais tias dab ntxoog dab tsog mas hlob hlob kawg nkaus li lauj. Ces yawg thiaj li hais li ntawd rau yawg poj niam me nyuam. Ces yawg poj niam me nyuam txawm hais tias, Ua li ntawd mas koj txiv, koj mus ces ua zoo saib nawb mog, tsis txhob txhawj koj niam. Muaj tus me tub Vaj Xeeb no nrog kuv lawm ces mus txoj kev twg los nyaj kuv yuav tau luag lawm lauj. Ces Vaj Xeeb thiab yawg Tooj Nchai nkawd txawm sawv ntxov tsees tuaj mus lauj. Pog Tooj Nchai txawm tua kiag tau ib tug qaib ntim su rau nkawd ces nkawd sawv kev tuaj mus. Vaj Xeeb mas txuj ci tes taw khawv koob hwj huaj siab kawg, tiam sis Vaj Xeeb paub txhij los txawj tsis txhua, paub ib qho los tshuav ib qho lauj. Ces thaum nkawd tuaj dhau plaws rau tom ntug zos xwb, yawg Tooj Nchai txawm txiav kiag ib tug pas los txhos kiag hauv plawv kev, rhais kiag ib rhe nplooj rau, cuag nkaus li txoj kev no raug kaw cia, kom neeg tuaj los neeg paub, dab tuaj los dab pom, txhob hla dhau rau sab tom ub sab tom no. Ces yawg Tooj Nchai nkawd txawm taug kev tuaj, ua ciav tuaj tuaj txog ib lub plawv zoov loj heev lauj. Thaum no ces txawm tuaj ze rau ntawm qhov uas thaum Vaj Xeeb tuaj tos yawg Tooj Nchai es Vaj Xeeb tua tau tus tsov ntawm no lawm ntag. Yawg Tooj Nchai txawm hais tias, Tub Vaj Xeeb, zoo yam li muaj tub lag tub luam tuaj ze tom koj sub, koj muaj txuj li cas no yeej meem npaj nawb. Yawg Tooj Nchai hais li ntawd rau Vaj Xeeb lauj, ces thiaj li ua rau Vaj Xeeb ras dheev txog tus tsov hnub ib Vaj Xeeb tuaj es dhia los mos Vaj Xeeb ntawd. Thaum no lauj Vaj Xeeb nws thiaj nres zog, ces nws txawm hais rau yawg Tooj Nchai tias, Ub, yog koj twb pom li ko mas yawg Tooj Nchai, koj nyob twj ywm ntawm no na, kuv mus saib seb kev puas du wb mus puas tau tso. Ces Vaj Xeeb thiaj rho hlo Vaj Xeeb rab ntaj coj los txeev tsuj tsuav ib zaj khawv koob tag nrho. Ces Vaj Xeeb txawm muab Vaj Xeeb rab ntaj txhos kiag rau ntawm yawg Tooj Nchai ib sab ntawd. Vaj Xeeb txawm hais rau yawg Tooj Nchai hais tias, Yawg Tooj Nchai, muaj dab tsi los koj txhob tawm dhau ob dag deb ntawm rab ntaj no li na. Txawm yuav hnov suab dab tsi los xij, nyob twj ywm ntawm no tos, tsis txhob mus qhov twg na. Ces thaum no tus yawg Tooj Nchai txawm zaum ze ze rau ntawm Vaj Xeeb rab ntaj ntawd, tsis sawv mus qhov twg. Vaj Xeeb thiaj li mus nrawm nroos rau pem hauv ntej, mus ploj zog tod xwb ces Vaj Xeeb txawm nce hlo rau pem qaum kev ntag. Thaum no lauj, ua ciav tus yawg Tooj Nchai txawm hnov suab tsov quaj nrov mlig mlaug, nrov nkoov zim, tsov nyooj laws, ho hnov ceg xyoob ceg ntoo ces dam nrov nkij nkuaj nkij nkhlaj, ua rau hav zoov ces nrov nqaj to, ntog nrov pij poog. Tus yawg Tooj Nchai os xav zog ua ciav tus tub Vaj Xeeb no txuj yuav siab ua luaj tiag. Mas thaum Vaj Xeeb mus txog tod ces Vaj Xeeb txawm txias ntshis ua tus txiv tsov dawb. Tiam sis Vaj Xeeb mas yeej ib txwm txias ua tau tus tsov uas tsis thooj li tsov, tsuas yog hais tias lub taub hau pam thawj lawm, kaum dhos dwb daws xwb, tiam sis sawv ntsug ntso li tug tib neeg. Ces Vaj Xeeb txawm mus nrog peb tug txiv tuam los pav tav txaij zees, daj rhuv sib tog sib do lauj. Thaum no tus yawg Tooj Nchai xav zog, nws txawm txhawj hais tias nyaj tsam Vaj Xeeb nws ho kov tsis yeej peb tug txiv tuam los pav ntawd no lauj. Ces nws txawm zuag zog Vaj Xeeb rab ntaj, ua ciav Vaj Xeeb rab ntaj Vaj Xeeb kuj txhos tsis tob rau hauv thiab, tiam sis rab ntaj ces yeej kho nrov nreeg xwb ntag, rho li cas los rho tsis tau, tawv qhawv li qub xwb. Tus yawg Tooj Nchai no nws kuj tsis muaj txuj ci hwv huam thiab, tiam sis hais txog khawv koob sab ntsuj plig lossis yog ua neeb ua yaig mas yawg yeej tshaj lij kawg nkaus. Thaum no yawg rho tsis tau Vaj Xeeb rab ntaj, ces yawg kuj tsis muaj tsab peev xwm yuav tawm deb ntawm rab ntaj ntawd mus thiab, vim yawg Tooj Nchai yeej paub hais tias Vaj Xeeb txeeb nws cov khawv koob rau nws rab ntaj ntawm no, mas ib cheeb tsam ze ntawm no dab ntxoog dab tsov yuav ntsia tsis pom thiab yuav txav tsis tau ti lauj. Ces thaum no yawg mloog mloog mloog, noj xyoob da nrov nqaj to, suab tsov ces nyooj lawm. Xyov nws muaj nws pes tsawg tus tsov sib tog nyob rau tod li lauj. No nyooj lawm sib tog sib tog lawm ntev loo, ntshe yuav ntev loo, thaj tsam li dob tas ib lub plag teb zoo so ntawd lawm ntag. Ub, thaum no lauj mam li hnov cov suab tsov nyooj lawm sib tog ntawd ntsiag zog, ces ntsiag zog lawm ntev loo, ntsiag to tsis hnov suab dab tsi. Ua ciav ib pliag zoj txawm sim pom Vaj Xeeb rov qab los tib tug me npliag nplaws. Vaj Xeeb ob sab plhu to to me ntsis, thiab caj dab ces to tej niag kab txaij liab vog tiam sis kuj tsis tau loj thiab. Vim Vaj Xeeb txia ua tsov, ces Vaj Xeeb txeeb cov khawv koob ruaj cuag zeb tawv cuag tsuas ntawd los pab ntxiv rau Vaj Xeeb lub dag lub zog lawm. Thaum no Vaj Xeeb txawm los rho hlo rab ntaj, ces tus yawg Tooj Nchai thiaj li paub kiag tias tus no lauj yog Vaj Xeeb lawm tiag. Yawg Tooj Nchai thiaj li nug rau Vaj Xeeb hais tias, Tub, muaj dab tsi ua ciav yuav nrov nqaj to ua rau hav yeem lug rau ub rau no xwb? Ces Vaj Xeeb thiaj li mam hais rau tus yawg Tooj Nchai hais tias, Ub, yawg Tooj Nchai, muaj peb tug Suav tuam los pav tiag. Peb tug Suav tuam los pav loj thiab txaus ntshai kawg nkaus. Yog hais tias txhob faj dab tsi es cia li mus sib ntsib kiag tim ntsej tim muag xwb, mas xyov kuv puas tseem yuav kov yeej na yawg Tooj Nchai na. Tiam sis zoo qhov hais tias koj ho xub paub ua ntej lawm, yeej yog koj muaj txuj siab heev. Yog txhob yog li ntawd mas ntshe xyov tsam no wb zoo li cas lawm lauj. Yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau Vaj Xeeb hais tias, Me tub, txuj ci dab tsi kuv tsis muaj, tsuas txawj me ntsis tau ua luag taug kev xwb. Thaum no Vaj Xeeb thiaj li hais tias, Tsam no tsis muaj dab tsi lawm ces wb mus. Ua ciav nkawd los zog pem toj xwb, yawg Tooj Nchai saib qab kev qaum kev ntuj, nyuag nplooj nroj nplooj tsuag ces qaug pw lua, tej ntoo luaj, dab tes dab taw ces dam dawb vog rau ub rau no, nplooj ces ntxeev dawb vog, nqaj xyoob nqaj ntoo ces dam vau cuag tsi, cuag nkaus luaj tas tsheej phaj teb xwb lauj. Ces xyov ob tug tsov Vaj Xeeb muab tom tuag rau qhov twg, tiam sis pom ib tug ces tuag xyab hlua, caj pas ntshav liab vog rau nram kwj ha, nroj muab tsuam tsuam rau nrad. Vaj Xeeb txawm hais rau yawg Tooj Nchai hais tias, Yawg Tooj Nchai, ua ciav txhua niaj txhua zaus txoj kev no neeg twb dhau mus dhau los tsis muaj dab tsi. Ua ciav zaum no lawv muaj Suav los pav tuaj zov txoj kev no zoo li no, ntshe yuav muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim pob. Yawg Tooj Nchai thiaj li hais ua paj lug rau Vaj Xeeb hais tias, Txhua txhua 100 xyoo twg mas yeej yuav sawv ciaj ib tug txwv feej, ces qhov no ua rau cov dab ntxoog dab tsov tsis txaus siab, ces lawv thiaj yuav tsum tau ua txhua tsav txhua yam kom tus txwv feej txhob tshwm sim muaj tau. Thaum no ces Vaj Xeeb thiaj li nug kiag rau tus yawg Tooj Nchai hais tias, Yawg Tooj Nchai, hais li ko ces txhais tau hais tias Maum Nyaj Lwj yog tus txwv feej tiam thib cuaj no los? Yawg Tooj Nchai thiaj li hais tias, Yog lawm, Maum Nyaj Lwj yog tus raug xaiv. Thaum no lauj, ua rau Vaj Xeeb nws xav tsis txog hais tias Maum Nyaj Lwj yuav yog tus uas raug xaiv los ntawm cov xib fwb neeb laus ntau tiam dhau los. Ces thaum lub sij hawm uas nkawd tuaj txog rau ntawm qhov chaw nqua phuaj lawm, yawg Tooj Nchai thiaj li mam piav rau Vaj Xeeb hais tias, hais txog peb Hmoob tus tswv feej mas nws yeej muaj tshwm sim tau ntau tiam, tiam sis nws kuj yeej yuav tsis xwm yeem tas li hais tias 100 xyoo lossis yog 200 xyoo twg mam li tshwm sim muaj ib tug nyob ntawm txoj kev kub ntxhov uas muaj nyob hauv ntiaj teb xwb. Tus xub thawj tshaj plaws ces yog Yaj Saub Siv Yis. Nws yog peb Hmoob thawj tus tswv feej thiab thawj thawj tiam uas tshwm sim muaj cov khawv koob neeb no, ces nws thiaj faib tag nrho nws cov txuj muab tseb thoob plaws rau peb Hmoob nyob ntiaj teb tau kiav kho neeg. Tiam sis yeej yuav tsum muaj ib tug uas muaj hwj chim tshaj plaws. Tus ntawd mas peb cov neeg Hmoob hu hais tias tus tswv feej no. Tiam sis tiam uas muaj kuab tshaj plaws uas tus tswv feej yuav tau txais lub luag hauj lwm loj tshaj plaws mas yog tiam ib. Thaum tas tiam ib lawm tus tswv feej tiam ob yuav tshwm sim los, tiam sis kuj yuav tsis heev luaj twg. Ces mam los rau tiam peb, tus tswv feej tiam peb no yuav tshwm xeeb zog tiam ob, ces dua ntawd los kuj yuav tsis luaj twg lawm thiab. Los txog ntua rau tiam xya, mas tus Tswv Feej mas rov qab mus hwv cheej thiab lub luag hauj lwm tseem ceeb. Ces los rau tiam yim kuj tsis luaj twg, tiam sis tus Tswv Feej yuav tshwm sim los rau tiam cuaj no, mas yuav yog ib tug Tswv Feej uas yuav muaj lub luag hauj lwm loj kawg nkaus. Tas ntawd mas yuav tau tos mus txog tiam 12 kiag ntawm cov Tswv Feej no txoj kev tshwm sim los, mas tus Tswv Feej thiaj li rov qab tau nws lub hwj chim rov qab los, thiaj rov qab mus zog thiab mus hwv cheej li qub. Tiam sis nyob rau tiam 13, mas yuav yog ib tiam xyob txhiaj rau tus Tswv Feej. Nws lub loj loog yuav poob qis tshaj plaws nyob rau tiam no. Ces nyob rau tiam no mas dab Ntxwg Nyoog yuav sawv los nphau tib neeg lub siab. Tus Tswv Feej yuav ua tsis tau dab tsi, ua rau ntiaj teb yuav ntsib kev kub ntxhov. Mas ntawd yog ib lo lus hais tseg tau ntau tiam dhau los lawm. Ces cov Tswv Feej tseem ceeb yuav tshwm sim muaj los, mas nyob rau tiam ib, tiam peb, tiam xya, tiam cuaj thiab tiam 12. Ces mam li los poob qis rau tiam 13, uas tseem yuav los rau ntau pua xyoo tom ntej no ntxiv. Thaum Vaj Xeeb hnov lo lus no, ces txawm ua rau Vaj Xeeb nws xav tau kiag hais tias nws lub neej tau ntsib ntau tsav ntau yam uas phom sij thiab txaus ntshai, tiam sis tseem tsis txaus ntshai npaum li tus yawg Tooj Nchai no lo lus hais tias tiam 13 ntawm tus Tswv Feej mas yuav yog ib tiam uas nws lub loj loog poob qis tshaj plaws, ua rau dab Ntxwg Nyoog sawv npog tib neeg lub siab, ntiaj teb muaj kev tsov kev rog kev kub ntxhov ntau tsav ntau yam, ua rau Vaj Xeeb nws ib nyuag ntxhov siab. Ces Vaj Xeeb txawm nug rau yawg Tooj Nchai hais tias, es tom qab tiam 13 ntawd ne, yuav muaj dab tsi tshwm sim rau tus Tswv Feej thiab cov neeg ntiaj teb? Yawg Tooj Nchai thiaj li hais tias, qhov ntawd koj mas tseem paub tsis tau txog, vim lo lus qhuab qhia yeej los xaus li no lawm xwb. Tiam sis dej yeej muaj chaw ntws, taws yeej muaj chaw cig, txhua tsav txhua yam yeej yuav txawj hloov pauv mus raws li lub sij hawm. Yog li no peb thiaj li tsis tsim nyog yuav yuam txhua txhua tsav txhua yam kom nws nyob qhov qub, vim qhov ntawd tsuas yog ua ib lub nraj hnyav rau yus txoj kev xav thiab yus lub siab xwb. Tej yam twg yog los tsis tau txog, tsis txhob muab coj los xav kom nyuaj lub siab, vim txhua txhua yam no yeej raug teev tseg tas lawm. Muaj qee yam yus yeej saib xyuas tau, tiam sis qee lub sij hawm cia rau txoj hmoo ua tus saib xyuas, tsuas yog yus ntseeg yus tus kheej hais tias yus ua zoo tshaj plaws lawm xwb. Li no xwb yeej txaus lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj li hais rau yawg Tooj Nchai hais tias, ua koj tsaug rau koj tej lus qhia yawg Tooj Nchai. Ces thaum lub sij hawm uas Vaj Xeeb coj tau yawg Tooj Nchai tuaj txog rau lub nroog Tsua Twm Tswb, nyob rau puag pem txiv huab tais Vaj Xeeb lub vaj loog, yawg Tooj Nchai txawm hais rau Vaj Xeeb hais tias, tub Vaj Xeeb, koj mus lawm nram Maum Nyaj Lwj tsev, koj mus npaj tswm ciab paj ntoo, hlawv xyab thiab npaj dej zaj tos, teeb rooj teeb thaj tos nawb. Chim no Maum Nyaj Lwj nws tej qhua neeb qhua yaig twb npaj txhij tag, ces kuv yuav tuaj coj Maum Nyaj Lwj nws mus nqa nws tej cuab yeej cuab tam, nws tej peeb zeej peeb muas, nws li qub txeeg qub teg lawm puag Suav Tuam Tshoj nawb. Es koj mus txog no ces koj muab tus choj neeb ib tog tuam rau ntawm taw rooj, ho ib tog coj mus tuam rau tim lub rooj neeb. Kuv tuaj txog kuv thiaj yuav tau taug. Thaum no lauj, Vaj Xeeb os nws thiaj li ncaj nraim mus rau puag nram Maum Nyaj Lwj tsev lauj. Thaum nws mus txog, ua ciav Maum Nyaj Lwj pw tib pob cuag tuag saum txaj lawm xwb, yeej tsis sawv li lawm. Vaj Xeeb os twb tsis paub txog li lauj, hais tias yog Maum Nyaj Lwj nws mob nws thaum twg los lawm. Vaj Xeeb mam li nug rau Tooj Kub thiab niam Tooj Kub nkawd. Thaum no mas neeg twb tuaj nrog nkawd ntsauv ntsauv lawm, vim qhov hais tias Maum Nyaj Lwj ces tsuas yog tseem tshuav txoj pa lawm xwb, tiam sis kuj pw qi muag nti tib tug me plhu tshiab liab ploog saum lub txaj. Vaj Xeeb mam li nug rau Tooj Kub thiab niam Tooj Kub nkawd hais tias ua ciav Maum Nyaj Lwj twb mob li no thaum twg los lawm. Niam Tooj Kub thiab Tooj Kub nkawd mam li qhia hais tias Maum Nyaj Lwj twb yeej nkees nkees los tau ob niaj peb hnub, ces ob hnub tom qab no Maum Nyaj Lwj cia li pw luas saum txaj cuag nkaus li tsaug zog, tiam sis mas tsa npaum li twg los yeej tsis sawv. Nkawd ob me niam txiv ces twb hu txiv neeb txiv yaig tuaj kho tag lawm coob leej ntau tus los Maum Nyaj Lwj yeej tsis sawv, tsis zoo rov qab los li. Ces Vaj Xeeb thiaj li hais rau nkawd hais tias tsis txhob txhawj, kuv twb mus tos tau yawg Tooj Nchai tuaj pem kuv tsev lawm. Tej zaum Txog lub sij hawm uas yawg Tooj Nchai teem tseg lawm, Maum Nyaj Lwj thiaj li zoo li no. Ces kuj npaj twj npaj rooj neeb tos yawg Tooj Nchai tuaj txog, ces yawg pib nce neeb kiag lawm xwb. Thaum no lauj, Vaj Xeeb thiaj li npaj tsuj tsuav tau ob tais txhuv ob tais xyab, tswm ciab paj ntoo, txawb ncho pa lug, dej zag thiab paj nplej, txawb pawg pes lug, ces thiaj li muab kiag lub rooj neeb coj los txawb kiag. Thaum no ua ciav npaj tiav zog xwb ntag, lawv tos zoj tib pliag, ua ciav hnov yawg Tooj Nchai tawm siv nthe neeb, ua neeb taug kev rhuav tuaj mus lawm lauj. Ob lub tswb neeb ces yeej nrov zig ziag, thiab rab ntaj neeb ces ib sij nrov nthaj ib qho ib sij nrov nthaj rau ib qho xwb. Yawg Tooj Nchai ua neeb tua cov dab, tej dab ntxoog dab qus uas tuaj nyob thaiv kev thiab tuaj khuam, tuaj tav yawg Tooj Nchai kev tsis pub mus ua thaj neeb no. Ces yawg Tooj Nchai thiaj li ua neeb puag pem Vaj Xeeb tsev tuaj mus lawm lauj. Tuaj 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 txog ntua ntawm taw rooj, los yawg Tooj Nchai txawm ua ua neeb thiab dhia ntawm taw rooj ntawd ib nyuag pliag zog, ces yawg Tooj Nchai txawm tib plhaw rau saum tus choj neeb uas muab khi rau tim taw rooj, thiab muab coj mus teem rau puag tim lub rooj neeb. Mas tus choj neeb no mas yuav thov hais me ntsis tsam peb ib txhia hluas ho xav hais tias yog tus choj tiag. Mas tus choj neeb no yog daim niag ntaub khaub hlab xwb nawb, tib daim khaub hlab dub, muab ib tog teem tsuam ruaj ruaj rau tim taw rooj no, ces ib tog ho muab tsuam ruaj ruaj rau tim lub rooj neeb xwb. Ua ciav tuaj txog ntawd, yawg Tooj Nchai dhia tsuj hlo rau saum tus choj neeb. Tus choj neeb mas yeej tsis saj tsis co li ntag. Yawg Tooj Nchai dhia sib kha saum tus choj neeb tuaj mus ti nkaus tim lub rooj. Hauv ko taw qhov chaw rau yawg tsuj ntawd los yeej puas tib daim ntaub dub nciab. Ces yawg Tooj Nchai tuaj txog ntua, yawg txawm dhia dhia neeb tib pliag zog. Ces thaum no yawg dhia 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 neeb tas ces yawg txawm nqis kiag tib pliag zog, yawg txawm hais rau niam Tooj Qub thiab Tooj Qub nkawd hais tias, hais li no nawb, tub thiab nyab, kuv yuav coj neb tus me tub Maum Nyaj Lwj no rov qab mus nqa nws li qub txeeg qub teg, mus txheeb nws li peeb zeej kom los txij, peeb muas kom los txua, mas yuav mus lawm puag Suav Tuam Choj. Mas yog hais tias wb mus nqa tsis tau no mas tub Maum Nyaj Lwj yuav tsis rov qab los lawm, mas ntshe peb noob neej tseem yuav tos dua lwm tus tswv feej. Thaum no Maum Nyaj Lwj niam nws thiaj poob siab nthav, yawg Tooj Nchai, li cas los thov koj coj kom tau kuv tus me tub rov qab los, kuv tsuas muaj nws tib leeg xwb. Yawg Tooj Nchai thiaj li hais tias tsis txhob txhawj, txog txij luag cov xwb fwb txawj xwb fwb laus luag xaiv Maum Nyaj Lwj lawm, mas tej zaum Maum Nyaj Lwj yeej yuav ua tau xwb. Es txawm yuav yog muaj dab tsi los kuv li mam xa xov los rau saum yaj ceeb no. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no, no mas tsis txhob pub leej twg nkag los hauv tsev li lawm na. Cov nyob hauv tsev los tsis txhob pub tawm mus ib tug. Yeej meem kaw rooj tag rooj txuas kom ntom ntag. Ib tug tsiaj tsis pub nkag, ib tug neeg tsis pub tawm li na. Txawm leej twg yuav tuaj khob qhov rooj los hais tias caiv lawm xwb, tsis txhob qhib qhov rooj rau nkag los li. Nco qab ntsoov txawm yog leej twg los xij. Thaum no lauj, yawg Tooj Nchai thiaj li ntsiab ntho tau ib tug xyab ua tsis tau zes. Yawg thiaj li txeev tsuj tsuag yawg cov khawv koob neeb rau tus xyab ntawd, mas yawg cov khawv koob no yeej yog hais lus mab lus suav nkaus xwb. Ces thaum yawg txeev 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 tag nrho, yawg muab tus xyab ntawd zem kiag cig kiag nco pa, muab txhos kiag rau ntawm ib tais txhuv, txawb kiag rau ntawm Maum Nyaj Lwj npoos txaj uas Maum Nyaj Lwj pw. Ces yawg Tooj Nchai txawm hais kiag rau lawv sawv daws hais tias, nej saib nawb, tam sim no rooj vag zeb qhib lawm, kuv yuav coj Maum Nyaj Lwj wb mus, ces nej saib yog thaum twg tus xyab no kub tag wb tsis tau los, no mas wb ob leeg yuav los tsis tau lawm. Thaum no lub rooj vag yuav kaw lawm. Lub rooj vag no 90 hnub twg saum yaj no mas tsuas qhib tau ib zaug xwb, mas wb yuav mus lawm cuaj txheej ntuj yim txheej teb. Lub caij lub nyoog nyob rau lwm txheej ntuj yuav tsis sib xws. Qee qhov chaw lub caij lub nyoog yuav khiav qeeb dua saum yaj no, tiam sis qee qhov yuav khiav nrawm dua, thiab yuav khiav nrawm dua ntau npaug. Es nej nyob nej zov Maum Nyaj Lwj lub cev kom zoo, tsis txhob pub ib tug kab tug muv ya los ntsauv, tsis txhob pub ib tug tsiaj los hla li na. Thaum no lauj, tus yawg Tooj Nchai tig hlo mus dhia neeb. Thaum yawg Tooj Nchai dhia ua neeb lawm, mas yawg cov lus neeb nkauj neeb mas yeej yog lus suav nkaus nkaus xwb. Thaum no yawg Tooj Nchai txawm mus mus txog puag pem ib lub dawm Ua ciav Maum Nyaj Lwj twb nyob puag pem tos yawg Tooj Nchai. Maum Nyaj Lwj txawm hais rau yawg Tooj Nchai hais tias, Ub, yawg Tooj Nchai, kuv maj maj es kuv twb tuaj nyob puag pem dawm no tos koj lawm. Yawg Tooj Nchai thiaj li hais tias, Yog li ko ces nce los saum kuv tus nees no, wb maj mus tsam ces wb los tsis ncav lub rooj vag yuav kaw lawm. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li nce hlo rau saum tus yawg Tooj Nchai no tus txiv nees huab nees cua. Ces yawg Tooj Nchai thiaj li phov nees ntws, Maum Nyaj Lwj txawm noog hais tias, Yawg Tooj Nchai, wb yuav mus lawm qhov twg? Yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Wb mus nqa koj rab ntaj na, wb yuav mus nqa koj rab ntaj neeb lawm puag Suav Tuam Tshoj, tso wb mus nqa koj rab ntaj neeb ua ntej tso, wb li mam mus lwm qhov na. Thaum no lauj, ua ciav Maum Nyaj Lwj saib toj roob hauv pes ntsuab xwb xiab, zoov nuj txeeg, ntiaj nrag dav li dav lauj. Thaum no lauj, ces nkawd txawm caij tus nees huab cua ya yuj mus ti nkaus rau puag pem ib lub hauv roob, roob zeb roob tsuas ces sawv siab li siab xwb lauj. Ces nkawd caij tus nees huab nees cua mus tsaws luas rau ntawm lub roob zeb roob tsuas ntawd. Maum Nyaj Lwj tus xib fwb txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub, koj nkag kis zeb kis tsuas no mus lawm puag tod na, mas nyob rau puag tod muaj ib tug ncej tsuas txhawv tuaj, tiam sis ho nkhaus vos yam li lub hli. Tus ncej tsuas ntawd yuav txiav dej nrog tuj tauj, koj mus hau kom tau peb teev dej ntawm tus ncej tsuas ntawd ua ntej, mas nyob rau ntawd yuav muaj ib tug txiv phaw twm nyob ntawd zov na. Txawm tus txiv phaw twm ntawd yuav heev thiab yuav nyom npaum twg los koj yuav tsum nrhiav kom tau lub hwv tsam mus hau kom tau peb teev dej ntawd mas koj thiaj yuav tawm tsam yeej tus txiv phaw twm ntawd. Yog koj nkag mus rau hauv lawm mas koj yuav tsum tawm tsam kom yeej koj thiaj li yuav tau tawm los. Tua kom tau tus txiv phaw twm ntawd na, mas koj thiaj yuav tawm tau los ne mog. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj os, tus tes dawb tes npliag, nws lub cev saum yaj lam yog ib tug nyuam yaus 12 xyoos, tiam sis hauv nruab yeeb no mas Maum Nyaj Lwj tug tub hluas txiv neej yawg khov khwb kho ntag. Ces Maum Nyaj Lwj txawm maj mam maj mam kwm dej mus raws kis zeb ntawd rau puag tom ub lawm lauj. Ob sab ntsa ces tsag zeb tsag tsua, siab li siab sib twb dwb daws rau puag saum ub lawm. Dej txias zias, tsag zeb tsag tsua ces txiav dej ntswb ntsuav. Cas Maum Nyaj Lwj nkag mus tob zuj zus tob zuj zus, ces zoo nkaus li ti zuj zus thiab dej los tob zuj zus lawm xwb. Thaum Maum Nyaj Lwj kwm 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 mus txij nkaus duav lawm lauj. Nyob rau hauv no ces tshav ntuj yeej ntsa tuaj tsis txog txawm yuav yog lub caij twg, vim rau qhov ti ti tag zog thiab cov hauv tsua siab siab rau puag saum ub, ces tej nyuag suab nyuag nroj tsuag yeej hlav los npog tas, tshuav qee tus duab ntsa thiaj li tseem txeem tuaj ti rau hauv tus kwj zeb kwj tsua no xwb. Ces ua ciav Maum Nyaj Lwj txeem txeem mus ti nkaus rau puag tod, qhov kawg nkaus ua ciav txawm khoob dav dav ua kiag lub qhov tsua. Ces Maum Nyaj Lwj txawm ntsia kiag rau puag tom lub plawv ntawm lub qhov tsua no mas yeej yog dej ntas ntoov xwb. Thaum no mas dej yeej txij nkaus ntsis tav yuav luag nyab qhov tsos ntawd lawm ntag. Maum Nyaj Lwj mam li saib kiag rau tom plawv no, tshwm kiag ib lub nyuam pov toj dav tsawv li ib lub txaj ntawd. Saum lub nyuam pov toj ntawd ces txawm muaj ib tug ncej zeb nkhaus vos li lub hli lauj. Ces ntawm lub hau ntawm tus ncej zeb ntawd txawm nrog tuj tauj, nrog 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 tau ib tug zeb taub txuab zoo zoo nkauj rau ntawd. Tus zeb taub txuab uas tus dej no nrog rau mas liab ploog, ntsuab xiab thiab xiav lus xwb lauj. Ntsia kiag ib cag tuaj mas tib tug zeb taub txuab ntshiab si xwb na, xiav lus ib sab tuaj xwb ntag, ho tig kiag tsom ib sab tuaj mus liab ploog xwb. Nws zoo yam li tus iav ntshiab si xwb, tiam sis qhov ntawd ces txawm yog tus zeb taub txuab uas cov dej no nrog los mus rau. Maum Nyaj Lwj thiaj xav zoj, Ab, twb tsis pom tus phaw twm uas yawg Tooj Nchai hais ntawd na, ua tus phaw twm ntawd nyob qhov twg tiag ne? Kav liam seb, tsis pom los ces kuv mus hau kom tau peb teev dej ntawd tso. Maum Nyaj Lwj txawm ib nyuag kwm zog mus, nws mam saib kiag rau tom ib cag ua ciav dej su vooj tod tuaj mus lauj. Dej su vooj txawm npoo dawb paug tod tuaj mus, tshwm plaws kiag ob tug kub twm mas ua theem daws tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj xwb lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li txheem nkaus rau ob tug kub twm ntawd tus twm, muab Maum Nyaj Lwj tib dig ua nws Maum Nyaj Lwj ya plaws mus ntsaws kiag rau tim ib phab tsua poob los nrov plog rau hauv dej. Ua ciav dej tawm siv su vooj tod rov qab tuaj lawm thiab ntag. Ua ciav tshwm plaws tib lub nraub qaum tiaj ntees ua nplai daws xwb lauj. Tib tug xib nywg ntag. Maum Nyaj Lwj saib zoj ua ciav twb tsis yog tus twm lauj. Tib tug xib nywg mas qhov muag liab ploog tod tuaj xwb lauj. lig lias tod tuaj mus, ua nws dej ces txawm dawb paug rau ob sab tuaj mus. Maum Nyaj Lwj thiaj li npaj zoo zoo thaum nws yuav muab Maum Nyaj Lwj nrau thiab dig. Ces thaum nws tib nrau tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj, Maum Nyaj Lwj txawm nce kiag caij nkaus saum nws xwb qwb. Nws tib dig ces Maum Nyaj Lwj tuam kiag ntawm nws. Lub phaj pliaj ntawd Maum Nyaj Lwj ya plaws tuaj mus txawb ntua rau tim tus ncej zeb taub txuab no, lub pob tauj uas tshwm nyob rau tom plawv no lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li cev tes cug kiag, ua ciav ntev ua luaj li mam li nrog ib teev thiab lauj. Ces ua ciav nrog kiag ib teev ntawm Maum Nyaj Lwj txhais tes, Maum Nyaj Lwj txawm muab nqus kiag. Tam sim ntawd dej twb su vooj sab tid tuaj lawm thiab. Thaum Maum Nyaj Lwj haus tag nrho xwb zoo nkaus li nws muaj zog zog lawm, thiab nws lub zog loj dua qhov qub lawm ntag. Maum Nyaj Lwj txawm tib plhaw caij nkaus saum tus txiv phaw xib nywg ntawd nraub qaum lauj, ces nws txawm dhia ua lwj ua liam, xa ua nws dej mas ntas ntoo, txawm lug dawb paug rau txhua txhia qhov chaw. Maum Nyaj Lwj tib nrig tuaj mus rau tus phaw twm ntawd xwb qwb, tiam sis nws ncho taub hau thawv tho xwb lauj. Li cas los Maum Nyaj Lwj tsis plam saum nws nraub qaum ces nws thiaj li ploj kiag hauv dej, ntxeev tiaj ntxeev qaum ua lwj ua liam, ua rau Maum Nyaj Lwj plam plhuav ntawm nws nraub qaum. Maum Nyaj Lwj thiaj rov vuag tsuag tsuag los rau ntawm lub pov toj, ces nws thiaj rov qab los cug kiag, tau kiag ib teev tam sim ntawd rov qab muab nqus zog. Thaum no Maum Nyaj Lwj hnov nws tej nqaij tej leeg mas ceev npawv lawm xwb ntag. Tus txiv phaw twm los puas yog tus xib nywg ntawd thiaj li rov qab dhia kiag tod tuaj ua nws dej mas txawm lug. Thaum no Maum Nyaj Lwj nyob tom no tib nrig mus rau nws lub phaj pliaj, ua rau nws thaub ncho xwb ntag. Thaum no mas Maum Nyaj Lwj lub nrig mas muaj zog heev lawm lauj, nws haus tas ob teev xwb. Thaum tus txiv phaw twm ntawd nws thaub ncho rov qab ces Maum Nyaj Lwj thiaj rov qab cug tsuag tsuag tau kiag ib teev ntxiv thiab ntag. Nws thiaj li muab nqus kiag tag nrho. Thaum no mas Maum Nyaj Lwj hnov nws tej leeg tej caj npab mas su zom zaws. Maum Nyaj Lwj thiaj li zaum ntua khwb ywb ces nws thiaj li tib dhia npaum nkaus li tus qav dhia tuaj mus rau tus txiv phaw xib nywg uas tab tom cuab ceem tom no. Teb nrig rau tus txiv phaw xib nywg ntawd phaj pliaj, xa ua nws thaub ncho dej ces txawm lug dawb paug, ua rau nws ob sab ko taw nqa hlo ntog kiag nrov plog ntxeev tiaj, dej ces ntas ntoo ob cag, tuam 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 rov qab teg kiag tau ntxeev kwb rwg, rov qab tso sa ntws tod tuaj muaj zog npaum nkaus qub thiab ntag. Maum Nyaj Lwj xav zoj yog ib ua ciav tuaj tsis tuag li thiab. Thaum nws tso sa ntws rov ob rab kub ntse ntsuav tod tuaj mus, Maum Nyaj Lwj thiaj li tuav nkaus nws ob rab kub, ces nws muab Maum Nyaj Lwj laub rau hauv hav dej ua nws dej txawm lug ti nkaus puag tim phab ntsa tsuas. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li siv tag nrho nws lub zog ntsub, ua rau nws cov leeg caj npab mas sawv txaij vog. Maum Nyaj Lwj qw rov nrov thiab, tas npam zog muab nws ob rab kub ntawd nyom ua nws dam nrov nkuaj tam sim lauj. Ua rau ob rab kub dam nrov nkuaj tam sim ntawd, tus txiv phaw xib nywg ntawd lub cev txawm ntsa paug thiab zoo yam li tawg nrov poog. Thooj txhij thaum ob tug kub ntawd dam daws los mus, ces ob rab kub txawm sau zog los ua kiag tau tus ko ntaj lauj. Tus txiv phaw xib nywg lub cev ntsa paug dawb paug, txawm sau zog los ua kiag tau rab ntaj neeb mas ntse ntsuav dawb paug, ci hob ci nplua npaum nkaus li lub hnub xwb lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li zuag zog tau rab ntaj ntawd, ces qhov ntawd txawm yog Maum Nyaj Lwj rab ntaj neeb lawm ntag. Thaum Maum Nyaj Lwj muab tus txiv xib nywg ntawd tua tuag ces ua Maum Nyaj Lwj rab ntaj neeb. Maum Nyaj Lwj thiaj li mam tawm hauv lub qhov tsua hauv no los mus lauj. Los txog sab nraum no, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau yawg Tooj Nchai hais tias, Yawg Tooj Nchai, kuv tau lawm. Me tub Maum Nyaj Lwj, yog koj nqa tau koj li txeej teg lawm ces wb yuav rov mus nrhiav lawm lwm txee ntuj lwm ntxees teb nawb. Ces nkawd thiaj li nqis kiag mus rau hauv dab tuag teb lawm ib txheej thiab lauj. Thaum no yawg Tooj Nchai txawm coj Maum Nyaj Lwj mus txog rau ntawm ib lub dawm tiaj nqeeb dav dav tag zog, ces txawm mus pom ib pab nyuj lauj. Pab nyuj ntawd mas muaj ib tug phaw kav, thiab tus phaw no mas yog ib tug phaw nyuj uas kub ntse ntsuav liab ploog, loj thiab ntug kawg nkaus li lauj. Yawg Tooj Nchai txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Maum Nyaj Lwj, koj nqis mus lawm puag hauv na, mus tua kom tau tus phaw nyuj ntawd los koj qhov puav pheej mas nyob ntawm tus phaw nyuj ntawd lawm na. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li nqis plhuav saum tus txiv nees, thau hlo nws rab ntaj, nqis mus txawb ntua rau hauv lub tiaj nqeeb ntawd ntag, ua rau cov nyuj khiav sa lam rau ub rau no, tiam sis tus phaw nyuj qhov muag liab ploog ntawd ces ntsia ntsoov tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm xwb ntag. Tshuab nrov pleg tawm tuaj, khiav tso sa ntws, tib tug rog rog ntug ntug pam thawj lawm tau tuaj mus. Tus nyuj mas txawj kawg nkaus li lauj. Tawm tuaj txog ntua ces Maum Nyaj Lwm thiaj li tsa hlo nws rab ntaj yuav txiav tuaj mus. Ces tus phawj nyuj tib dig tuaj mus, Maum Nyaj Lwm rab ntaj thav nrov npleeb xwb ntag, ob rab kub mas tawv cuag zeb cuag hlau xwb lauj. Maum Nyaj Lwm txiav tuaj mus ho tus phawj nyuj rho nws ob rab kub tuaj thaiv xwb thiab ntag. Sib ntaus sib ntaus sib laub sib laub ua nws av ces qawj qees rau ub rau no. Maum Nyaj Lwm txav zog sab tod nws lem fias taub hau tuaj, txav zog sab tod lem fias taub hau tuaj xwb thiab ntag. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li txiav txim siab muab kiag nws lub tsho hle kiag. Maum Nyaj Lwm paub hais tias yog yuav tua yuav txiav sab pem taub hau no tuaj mus, mas nws yeej yuav muab nws ob rab kub cug thiab thaiv kom tau li ntag, nrawm kawg nkaus li. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab nws lub tsho hle kiag tib cuam rau sab tod, tus nyuj tig ntsia raws lub tsho. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li teb dhia tuaj txiav kiag ua nws caj dab tu nrho, ua rau tus nyuj cia li ntsa paug, yaj ntshis tam sim ntawd tshuav kiag ob rab kub ua kiag tau ib txwm kuam lauj. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li zuaj zog ib txwm kuam ntawd ntsaws hlo rau hauv nws lub hnab. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li reg ntxiag los rau ntawm tus yawg Tooj Nchai thiab hais rau yawg Tooj Nchai hais tias, Yawg Tooj Nchai, kuv tau txwm kuam lawm. Ces yawg Tooj Nchai thiab Maum Nyaj Lwm nkawd thiaj li caij kiag nees xob nees cua ya plho lawm nruab ntug lauj. Ces nkawd mus mus txog ib lub pas dej. Lub pas dej no mas dej tsaws tsag, nphau nphwv daj rhuv, ntaus yim daws tau ib lub pas dej daj rhuv. Ob sab tsag ces tu tus yees rau puag hauv lub pas dej xwb. Yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub Maum Nyaj Lwm, koj ib qho npuav pheej raug zwm tseg hauv lub pas dej no lawm. Ploj dej mus, pom dab tsi ces yeej meem tua kom tag li na. Muaj tus dab tsi nyob rau hauv ces tsis txhob tseg li ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li tib plhaw nrov plog rau hauv lub pas dej lawm lauj. Ua ciav tib pliag xwb dej nphau nphwv, ntaus yim daws pom su vooj rau qhov su vooj rau qhov. Nyob rau hauv lub pas dej no muaj ib tug yawm zaj txwg zaj laug nyob rau hauv no lauj. Maum Nyaj Lwm txawm mus nrog tus zaj txwg zaj laug ntawd sib ntaus sib tua, ua rau dej nphau nphwv ntag ntoo, daj rhuv rau ub rau no, qab tug dej ces ntsoog mos nyoos, dej nro npli lawm xwb lauj. Sib ntaus sib tua sib ntaus sib tua, txog qhov kawg ces Maum Nyaj Lwm thiaj li muab tus zaj ntawd tua tuag lauj. Thaum Maum Nyaj Lwm muab tus zaj ntawd tua tuag, ces tus zaj ntawd kauv yeem ua kiag lub vaj voog, taub hau tig rov los npuav nkaus kwv tw lauj. Ces tus zaj lub cev cia li ntsa paug npaum nkaus lub hnub ci. Tam sim ntawd thaum tus duab ntsa ntawd yau zus yau zus, ces tus zaj ntawd los cia li yau lawm zuj zus, ua kiag tau lub txiab neeb. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li khaws nkawd lub txiab neeb ntsaws rau hauv hnab lawm. Thaum no lauj, tus yawg Tooj Nchai os, txawm coj Maum Nyaj Lwm mus txog ntua rau ib lub tiaj nrag av suab puam, qhuav qhuav nkig nkuav xwb. Yawg Tooj Nchai txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Maum Nyaj Lwm na, koj nyob twj ywm ntawm no, yog muaj dab tsi los ces koj tua kom tag xwb. Yog thaum koj tau koj li puav pheej lawm hu kuv mam rov qab los tos koj na. Ua ciav tus yawg Tooj Nchai ya plho lawm xwb, Maum Nyaj Lwm mam li saib kiag rau puag saum nruab ntug ua ciav pom kiag ib niam txiv dav ya yuj quaj suab nkig nkuav ntag lauj. Ib niam txiv dav mas loj tis ua loj lauj. Ob daim tis mas dav nkaus li ob dag lauj. Ya ntsaub lias los mus tsuab Maum Nyaj Lwm ntag. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm khiav lauj, khiav los tsis muaj ib qho chaw rau nkaum li ntag. Tiaj suab puam do li do dav li dav xwb. Ces ob niam txiv dav los muab Maum Nyaj Lwm tsuab lauj. Maum Nyaj Lwm thiaj li thau hlo nws rab ntaj los tsuav. Ob niam txiv dav txav ze zog xwb, Maum Nyaj Lwm tib tsuav tuaj mus. Ces nkawd ob leeg txawm ya los tsuab ob sab, ib tug thiaj li ntsiab ntho tau Maum Nyaj Lwm, tab tom yuav muab Maum Nyaj Lwm nqa mus noj no lauj. Maum Nyaj Lwm thiaj li tib nkaug nws rab ntaj hauv no tuaj mus teb ntawm tus dav qab plab, ua rau tus dav zog ntaug zog. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj rov tib nkaug dua ib lwm ntxiv, ua rau tus dav ya ntsaub lias los nrov poog rau hauv av, ntxuaj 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 ntxuaj, ya ntshis ua kiag tau ib lub tswb neeb. Thaum ib tug pom li ntawd lauj, ces thiaj li mob nws siab heev, nws thiaj ya los nplawm Maum Nyaj Lwm dua. Ya los ze zog, Maum Nyaj Lwm thiaj li tib txiav ua nws ob sab ceg tu tag nrho, ntxuaj ntxuaj ntxuaj, Maum Nyaj Lwm tib ntag ua nws taub hau tu nrho thiab, poob nthav ua kiag tau ib lub tswb. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li zuag zog tau ob lub tswb neeb ntsaws hlo rau hauv hnab. Ces Maum Nyaj Lwm txawm hu hu hais tias, Yawg Tooj Nchai, tau kuv li puav pheej lawm, los tos kuv tso wb mus lauj. Ces yawg Tooj Nchai thiaj li caij kiag yawg tus nees xob nees cua ya yuj lias los tsaws luag. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li ntsa plaws rau saum yawg Tooj Nchai nraub qaum, nkawd thiaj li caij nees xob nees cua. Ces yawg Tooj Nchai txawm coj Maum Nyaj Lwj mus txog rau puag pem ib lub qab tsuas lauj. Ces thaum no yawg Tooj Nchai txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Tub Maum Nyaj Lwj, koj nkag hauv lub qab tsuas no mus rau puag pem na. Koj mus txog puag pem mas txawm yuav pom dab tsi nyob rau pem los koj yeej meem tawm tsam kom yeej ntag na. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li nkag raws zaj qab tsuas ntawd mus lauj. Ua ciav thaum Maum Nyaj Lwj mus txog ntua rau puag pem, cas qab tsuas du lug lug xwb tsis muaj dab tsi li. Maum Nyaj Lwj txawm mus xawb xawb xauj xauj qhov ub qhov no tag, ua ciav du lug lug tsis muaj ib yam dab tsi, tsis pom txog ib tug dab tsi li lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li tig los yuav rov qab los ua ciav. Maum Nyaj Lwj mam li saib kiag no ntuj, tib tug txiv tsov qab pob tsaig dawb paug, ob sab plhu ces dawb paug ntxhov nphoov, plaub hwj txwv ces luaj nkaus koob tsaug tsheej hnyo xwb lauj. Nyooj laws nrov nkoov zis tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj xwb ntag. Maum Nyaj Lwj thiaj li thau hlo ntaj tuav ruaj ruaj ntawm tes xwb ntag. Tus tsov thiaj li dhia kiag, tus tsov thiaj li dhia kiag tuaj mus vuag Maum Nyaj Lwj lauj. Maum Nyaj Lwj tso sa ntws khiav tuaj mus rho nws ob sab ko taw nce rau tim tsob ntoo, tib plhaw siab txij nkaus ru tsev, tus tsov sawv tsees ncav tuaj mus thiab ntag. Nws tsa hlo nws rab ntaj tsuav siab siab tuaj mus, tib teb ntawm tus tsov, phaj plias uas nws taub hau phua rhe. Tus tsov quaj hlo tib suab nrov mlaug, tam sim ntawd ces zuav zog rov qab rau hauv av lawm xwb lauj. Ces tam sim ntawd tus tsov txawm txia ntshis ua kiag tau lub nruas neeb. Maum Nyaj Lwj thiaj los zuag zog tau lub nruas neeb, tib tug me txog siav qhi. Nws thiaj rov zog los txog ntua rau nram tus yawg Tooj Nchai, Yawg Tooj Nchai, zaum no kuv nqa tau txhij tau txhua lawm. Yawg Tooj Nchai thiaj hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Koj nqa tau txhij txhua lawm ces los ceev nrooj wb yuav mus rov qab tam sim no. Wb twb tuaj ntev heev lawm, tsam ces rooj vag zeb kaw wb mus tsis ncav. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li nce hlo rau saum tus txiv nees. Thaum no lauj, nyob rau saum yaj ceeb, ua ciav nyob nyob, yawg Tooj Nchai nws yeej ua nws neeb hauv yaj ceeb mas yawg Tooj Nchai thiab Maum Nyaj Lwj nkawd yeej mus tau ntev niaj ntau hnub lawm. Tiam sis nyob rau saum yaj no ces tus xyab nyuam qhuav kub txog nrab xwb lauj. Ua ciav nyob nyob, yawg Tooj Nchai nws ua nws neeb, tam sim ntawd xwb txawm hnov khob khob qhov rooj. Ces niam Tooj Kub mam li saib kiag sab hauv tsev no mus no, lub niag qhov rooj nruab khoob khoob thiab. Ces saib kiag yeej yog tus poj niam tuaj txog sab nraud ntag, hu hu hais tias, Vaj Xeeb, Vaj Xeeb, koj puas nyob hauv ko? Thaum no niam Tooj Kub thiaj li hais tias, Ub, yog niam ntxawm Vaj Xeeb pob. Vaj Xeeb thiaj li hais rau niam Tooj Kub hais tias, Cia li hais tias kuv tsis nyob hauv no xwb kom nws cia li mus tsev. Vim yawg Tooj Nchai yeej hais tias txawm yog leej twg los kom txhob pub nkag los. Ces niam Tooj Kub thiaj mus xauj xauj no, ub, yog ntxhais qaum ntuj lossis yog niam huab tais Vaj Xeeb tiag lauj. Tuaj sawv rawv sab nraud ntawm daim ntxaij uas muab txhom nyob rau sab nraud lawm lauj. Ces niam Tooj Kub thiaj li hais tias, Niam ntxawm, Vaj Xeeb tsis nyob hauv no es hnub no peb ua neeb peb caiv lawm, es koj txhob xav li cas na, koj rov qab mus tsev. Ces ub, niam huab tais Vaj Xeeb txawm hais npau taws vog ntag lauj. Caiv tsis caiv los kuv tsis paub, cia li tshem daim ntxaij no, kuv yuav mus nrhiav Vaj Xeeb lawm hauv ko. Niam ntxawm, txhob xav li cas, koj rov mus tsev, peb caiv lawm tiag tiag na. Yog li cas koj yuav los tsev xwb no los koj los koj, yog koj los tau ces koj los koj los mas. Tiam sis niam huab tais Vaj Xeeb yeej los tsis tau lauj, ncig nquab nquas sab nraud xwb ces ib pliag nws txawm rov zoj mus tsev lawm. Ua ciav niam huab tais Vaj Xeeb nyuam qhuav rov zoj mus tsev xwb tab sis tuaj kiag ib tug, tuaj hu hu ntag, Tooj Nchai, Tooj Nchai, koj puas nyob hauv ko na? Niam Tooj Kub thiaj rov qab mus xauj zog ua ciav tuaj tug poj niam txawv txawv, ces Vaj Xeeb thiaj li mus xauj kiag saib, ub, tus no ces yog pog Tooj Nchai ntag. Vaj Xeeb thiaj teb ntua tias, Ub, koj tuaj los pog Tooj Nchai? Tub Vaj Xeeb, puas pom koj yawg Tooj Nchai nyob hauv ko? Thaum no mas yawg Tooj Nchai yeej ua neeb nthe plhws thoib plhws thoib tas zog xwb ntag, tiam sis haj tseem noog li ntawd thiab lauj. Vaj Xeeb thiaj tias, Ub, tsis pom, Hnub no peb ua dab ua qhua peb caiv lawm, pog Tooj Nchai koj rov qab mus tsev nawb, tsis pom yawg Tooj Nchai nyob hauv no. Tus pog Tooj Nchai ntawd txawm npau taws vog, Ab Vaj Xeeb, koj cia li tuaj tshe daim ntxaij no es kuv yuav nkag mus xauj seb puas pom koj yawg Tooj Nchai nyob hauv ko. Kuv tuaj hais koj yawg Tooj Nchai hais tias, yawg Tooj Nchai wb niag tub hlob mob mob li, kom yawg Tooj Nchai cia li rov qab mus tsev tam sim no no na. Vaj Xeeb thiaj li tias, Ub, txhob xav li cas nawb pog. Peb caiv lawm es yog koj los tau no los koj los xwb, yog koj los tsis tau no ces koj kav tsij rov qab mus tsev nawb. Thaum no lauj, hais tag nrho li ntawd ces Vaj Xeeb txawm muab qhov rooj kaw nkaus rau. Saib ua ciav pog Tooj Nchai yeej tsis mus tsev li ntag, ncig nquj nquas sab nraud. Tiam sis kuj yeej los tsis tau ze rau ntawm daim ntxaij, yeej los tsis dhau daim ntxaij ntawd li lauj. Ncig ncig ib nyuag pliag zoj tsis khwm ces txawm lem fias rov qab lawm ntag. Ua ciav thaum no tu xyab tas lawm zuj zus, ces tab tom tu xyab yuav luag tas, ces tus yawg Tooj Nchai nqis plhuav neeb lauj. Tus yawg Tooj Nchai nqis plhuav neeb xwb ces tu xyab tag nrho. Thaum no lauj, tus yawg Tooj Nchai txawm xyu kiag ib suab ya sab kawg nkaus. Nyob li ntawd lawv cov uas nyob sab nraum no saib thiab zov yawg Tooj Nchai ua neeb mas zoo nkaus li ib nyuag pliag xwb, tiam sis yawg Tooj Nchai thiab Maum Nyaj Lwm nkawd ces mus twb yuav nto ib tog hli no lawm lauj. Thaum no yawg Tooj Nchai nqis plhuav neeb, ces Maum Nyaj Lwm qhov muag rua pliav, niam Tooj Kub luag ntxhi zoo siab hlo lauj, zoo siab kawg nkaus li uas Maum Nyaj Lwm rov qab sawv los. Ces niam Tooj Kub thiaj li hais tias, Koj txiv tseem sawv dab tsi ko? Kav tsij mus pe neeb los mas. Mas nyob li ntawd Maum Nyaj Lwm nws yeej muaj nws ib co twj neeb lawm, tiam sis thaum no yawg Tooj Nchai nqis plhuav neeb los yawg Tooj Nchai ho hais rau Maum Nyaj Lwm niam hais tias, Tub thiab nyab, zaum no kuv coj tub Maum Nyaj Lwm rov qab mus nqa tau nws teej nws teg, nws teej nws tug rov qab los tas lawm. Mas txij zaum no tod tub Maum Nyaj Lwm yuav yog ib tug txiv neeb txiv yaig, mas neb yuav tau teev tau tiam tub Maum Nyaj Lwm cov dab qhuas na. Tooj Kub mas yeej ua tib tug ntsej muag ntshaus ntsho xwb, yeej tsis xav quav ntsej li. Tooj Kub niam thiaj li luag ntxhi thiab hais tias, Ua li ntawd os yawg Tooj Nchai, wb ua tub ua kiv ces vam vam koj xwb. Ces niam Tooj Kub nkawd thiaj li pe pe yawg Tooj Nchai thiab ua yawg Tooj Nchai tsaug lauj. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm nws thiaj mam rua qhov muag thiaj mam li taij mov noj taij dej haus. Thaum no ces yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau nkawd Tooj Kub nkawd ib niam txiv hais tias, Neb tus me tub Maum Nyaj Lwm no cov qhua neeb qhua yaig yog ib co neeb uas muaj zog heev, mas yog li no kuv yuav tau nyob ntawm no li peb hmos thiab txhib nws ua neeb peb tag kis tso, kuv mam li rov qab. Ces niam Tooj Kub thiaj li tias, Ub, zoo siab ntau lauj yawg Tooj Nchai lauj, ua koj tsaug nawb, uas koj tseem tsis tso wb tus me tub Maum Nyaj Lwm pov tseg, tsuas muaj nqa tes ua tsaug xwb lauj. Thaum no ces yawg Tooj Nchai thiaj li nrog Maum Nyaj Lwm zov Maum Nyaj Lwm. Maum Nyaj Lwm sawv tsees los xwb ces yeej noj tau mov thiab yeej nquag plias lawm. Ces yawg Tooj Nchai txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub, ua ib tug txiv neeb txiv yaig mas yuav tsum muaj me ntsis khawv koob los tuav ceev nrog yus ib ceg neeb thiab, mas yus ceg neeb thiaj li yuav ruaj khov. Ces kuv los kuj tsis paub ntau thiab, tiam sis cia kuv qhia me ntsis rau koj. Ces yawg Tooj Nchai thiaj li qhia cov khawv koob uas saib caij saib nyoog, saib txoj ncauj kev yus yuav mus, seb puas ntsib mob ntsib ntsaj, seb puas ntsib dawb ntsib kaj. Ces thaum no tag kis xub xub thawj xwb ntag, qaib qua thawj tsig xwb, ces ua ciav Maum Nyaj Lwm lub nruas tam sim nrov nphoo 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 li no peb lwm ua nws nrov nqaj to thoob plaws tsev lauj. Lawv sawv daws hnov zom zaws. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li ntsia ntsia rau nws lub hnab neeb thiab lub nruas neeb ua ciav twb tsis muaj neeg nyob ntawd lub nruas lam nrov li. Ces yawg Tooj Nchai yeej paub zoo hais tias ntawd mas yog cov qhua neeb qhua yaig thiab yog cov hwj chim ntawm lub nruas xwb. Ces thaum no yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub, sawv los kuv tsa kuv txib koj ua neeb. Ces tag kis ntawd Maum Nyaj Lwm kuj ua neeb ib tag kis, tav tshais kiag ces noj tshais tag. Ces tom qab ua neeb tag yawg Tooj Nchai txawm pib qhia rau Maum Nyaj Lwm txog cov tswv feej uas tau tshwm sim muaj ntau tiam dhau los. Ces yawg Tooj Nchai txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub, koj mas yog cov tswv feej tshwm sim muaj, mas koj yog tus tshwm sim muaj nyob rau tiam cuaj na. Tiam cuaj no yog ib tiam uas kub ntxhov kawg nkaus, tiam sis mas tus tswv feej muaj zog kawg nkaus nyob rau tiam no thiab, mas koj yuav tau kawm paub ntau tsav ntau yam. Thaum no tag kis thib ob los lub nruas rov qab nrov li qub, ces yawg Tooj Nchai rov qab txhib Maum Nyaj Lwm ua neeb dua. Ua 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 neej ib tag kis tav tshais noj tshais tag ces yawg Tooj Nchai rov qab qhia txuj ci khawv koob tej uas yawg Tooj Nchai txawj rau Maum Nyaj Lwj. Los rau tag kis thib peb tom qab lub nruas nrov tag, ces lub nruas yeej nrov li no peb tag kis nkaus. Ces yawg Tooj Nchai rov qab txhib Maum Nyaj Lwj ua neeb tas lauj. Thaum no yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub na, koj cov peeb zeej peeb muas twb los txhij los txhua, los nyob muaj chaw los pw muaj txaj lawm. Txij no tod mus ces koj yuav tau rau siab ntso ua koj lub luag hauj lwm lawm xwb. Ces cia kuv qhia ib txoj khawv koob rau koj ua txoj kawg nawb. Vim kuv los tsis txawj luaj twg thiab ces kuv yuav qhia cov kuv txawj rau koj. Yawg Tooj Nchai txawm muab tau ib lub hnab xaws ntim zaws ncauj luaj nkaus ob nti, dai ib txoj hlua khi rau ntawm caj pas. Ces yawg Tooj Nchai txawm muab daws kiag, thiab yawg Tooj Nchai txawm muab rau Maum Nyaj Lwj, ces yawg Tooj Nchai txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub, nyob rau hauv no mas nws yog ib tug tooj dub nawb. Kuv muab rau koj, koj ceev cia, koj thiaj tau siv. Tus tooj dub no, no mas yog koj txawj siv nws, nws yuav pab tau koj ntau kawg. Ces kuv yuav qhia txoj khawv koob uas koj txheev, es yog koj yuav mus txoj ncauj ke twg es koj txheev koj tus tooj dub no, nws ua ib tug ua koj ntej mus. Mas kuv qhia koj, yog koj mus txoj ncauj ke twg es koj hais tias tsis tau luag, no koj muab tus tooj dub no coj los txheev kiag tag nrho xwb, ces koj mus txoj ke twg yuav muaj tus lawv koj qab, yuav muaj tus ua koj ntej. Ces yog nws ua koj ntej mus yog ntsib dab tsi nws yuav ceeb toom yuav qhia rau koj nawb. Ces koj yeej yuav paub los ntawm cov khawv koob. Yog muaj neeg phem li cas, muaj tsiaj phem, dab ntxoog dab qus lawv koj qab los nws yeej yuav qhia koj. Thiab tsis tas li ntawd tus tooj dub no, yog hais tias koj mus qhov twg es koj txheev nws, es kom nws ua koj ntej thiab lawv qab, ua koj luag no mas, yog koj mus dhau kev, yog tsis muaj neeg pom los tseg, yog hais tias muaj neeg qhia rau koj hais tias leej twg ua koj ntej, no mas tus neeg ntawd nws twb yuav tuag lawm na. Cov neeg twg yog hais tias nws txoj sia yuav los txog rau qhov kawg, mas nws thiaj li ntsia pom xwb, yog dua ntawm koj uas yog tus tswv lawm. Tiam sis cov no no mas koj yuav cheem tsis tau, koj yuav pab tsis tau, vim nws daim ntaub noj ntawv haus yeej yuav los kawg li ntawd, thiab nws muaj txiaj ntsig ntau dua qhov ntawd yog hais tias koj kawm txawj khawv koob coj los siv nws. Es cia kuv muab rau koj thiab kuv qhia txoj khawv koob ntawd rau koj na. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li pe yawg Tooj Nchai thiab ua yawg tsaug kawg nkaus. Yawg Tooj Nchai ob qhia qhia Maum Nyaj Lwj txawj khawv koob tag lauj. Ces thaum no yawg Tooj Nchai yuav rov qab mus tsev. Ces thaum no Vaj Xeeb thiaj rov tuaj xa yawg Tooj Nchai mus tsev lauj. Ces thaum yawg Tooj Nchai tuaj ua neeb kho Maum Nyaj Lwj tag, yawg rov qab mus tsev kuj tsis ntsib dab tsi, phom sij lawm thiab. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj nws txawj nws ceg neeb ntawd ces nws ua neeb leej leej tag zog lauj. Nws ua neeb mas tej tug twb tsis tau kom saib los yeej saib pom li. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws txawj nws ceg neeb ntawd lawm. Thaum no ces Vaj Xeeb txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub, koj hais tias koj yuav kawm zaj tshoob txiv xaiv no, ces tuaj kuv li qhia rau koj. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj hais rau Vaj Xeeb hais tias, Txiv ntxawm Vaj Xeeb, yawg Tooj Nchai hais rau kuv hais tias yog txawj neeb lawm ces kom txhob kawm tej hauj lwm uas mus rau seem ntees ploj ntees tuag ntawd lawm. Ces ntshe kuv yuav tseg tsis kawm txiv xaiv lawm. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li tuaj kawm tas zaj tshoob. Nws kawm kawm ces nws kawm tiav tag zaj tshoob lauj. Thaum no qeej los Maum Nyaj Lwj yeej txawj, tiam sis txij thaum Maum Nyaj Lwj nws sawv nws ceg neeb ntawd los, ces nws txawm tseg ncua tsis mus tshuab qeej rau tej ntees ploj ntees tuag lawm. Ho tshuab raj tshuab ncas los Maum Nyaj Lwj yeej txawj, yuav hais zaj tshoob yuav qwv nplooj los Maum Nyaj Lwj yeej txawj li lauj. Ces txheej thaum ntawd yog txawj tiav tej no tag, ces yeej yog ib tug tub hluas uas tsheej haj kawg nkaus li lawm. Ces ua ciav thaum no muaj ib hnub ces txawm muaj ib niam txiv tuaj thov txog Maum Nyaj Lwj. Tus leej txiv txawm tuaj thov Maum Nyaj Lwj hais tias kom thov Maum Nyaj Lwj mus ua neeb saib nws tus me poj niam seb yog ua li cas. Ua ciav txij ntua nkawd yug tau nkawd tus tub hlob tag, ces nkawd ib niam txiv txawm yug tsis tau ib tug me nyuam li lawm. Thiab tus poj niam los tsaug tsaug nws cev qaug qaug tag zog li, es kom Maum Nyaj Lwj tuaj mus ua neeb saib seb yog ua li cas no lauj. Ces thaum Maum Nyaj Lwj nws tuaj txog lauj, nws thiaj li muab kiag lub tshob coj los nchuav qe saib tag nrho, ces yeej pom kiag tib kab doog ntshav dub nciab ncig kiag lub qe ntag, ncig kiag lub nkaub qe dub nciab lauj, los rawv ntawm lub nkaub qe tib niag kaj dub nciab ntag. Ces Maum Nyaj Lwj saib saib tag nrho nug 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 tag nrho lauj, Maum Nyaj Lwm txawm hais rau nkawd hais tias, Ub, niam hlob, ntshai yog koj cev tsis huv es koj mus hla yuam kev, luag tawm rooj lawm, luag thiaj li raws koj los, mas luag yeej yuav tsis tso koj tseg li no. Ua puas muaj li ntawd thiab? Ces tus niam hlob thiaj li xav xav, nws thiaj xav tau ib lub xyoo ntau los no, uas muaj ib zaug tus niam hlob thiab nws tus txiv nkawd tau mus pw nyob rau nruab liaj nruab teb. Ces thaum no nkawd ua ua teb yuav tag ces ntuj los nag hlob hlob. Ces hmo ntawd ntuj los nag hlob hlob tag nrho, tab tom nkawd dob teb tag ces tus niam hlob nkawd txawm npaj los tsev. Ces ua ciav nyob rau hmo ntawd tus niam hlob txawm tab tom hais lo lus tsis mloog hais tias tab tom los coj khaub ncaws kiag nyob rau hmo ntawd thiab ntag. Ces kaj ntug tag kis tom thawj nkawd ua teb tag ces nkawd ib me niam txiv txawm tab tom los mus tsev. Ua ciav los txog rau nram ib plag toj no, toj pob av liab ploog, kab toj pob ntawd ces dej tseem ntws suj si xwb ntag. Ces tus niam hlob nkawd los hla kiag dhau plaws kab toj pob ntawd los mus xwb. Ces ua ciav tus niam hlob txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias muaj tej hmo mas yeej npau suav hais tias muaj tej tug niag txiv neej dub nciab cia li los muab nws tsuam tib tug me txias zias xwb, mas nws yeej nti tsis tau li ntag. Thiab txij kiag thaum ntawd los ces tus niam hlob no thiab nws tus txiv los puas yog tus txiv hlob ntawd, nkawd pw ua ke thaum twg mas yeej txawv hlo yav tas los li lawm. Zoo yam li tus niam hlob no, nws yeej hnov hais tias muaj tus dab ntawd los nyob ntawm nws tas li, thiab hmo twg yog tus leej niam thiab leej txiv nkawd pw mas yeej tus dab ntawd yeej nrog nkawd pw li lauj. Tiam sis tsis pom qab yuav muab tham qhia, ces thiaj li tsis qhia thiab, xav hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Tiam sis ua ciav nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li lawm. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li paub kiag hais tias yuav tsum yog tus dab toj pob pem nphau ntawd lawm ntag. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li ua neeb mus kho lauj. Maum Nyaj Lwm mus txog ntua ces thiaj li hais rau tus dab ntawd hais tias, Ua ciav luag nyob muaj txij muaj nkawm, luag muaj tub muaj roog lawm, koj tsis mus nrhiav koj txwj koj nkawm, koj ho los txeeb luag txwj luag nkawm. Ces tus dab ntawd yeej hais tias, Tus no thiaj yog kuv txwj kuv nkawm, tus no thiaj yog kuv theej kuv tug xwb ntag. Ces Maum Nyaj Lwm li cas los tsis tseev, tus dab li cas los tsis tseev lauj. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li ua neeb muab tus dab ntawd qua coj mus hais puag saum poj koob yawm koob ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Koj hais tias yog koj poj koj sev no, ua koj qaib puas tau los ntshav ntsej, npua puas tau los ntshav ntswg, koj puas muaj tim khawv qhov twg? Ces hais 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 tus dab tsis yeej lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau tus dab hais tias, Koj tus dab ntawm ko mas yog ib tug dab tsis ncaj tsis ncees, tsis paub siab paub qis, tsis paub luag teej luag tug li. Cia kuv yuav muab koj xa lawm zaj rooj zaj qhov, xa mus lawm dab tuag teb cuaj lub rooj vag zeb seb. Ces thaum Maum Nyaj Lwm ua neeb kho tus niam hlob thiab txiv hlob no, ces tus niam hlob thiaj li mam li ua dab tsi los thiaj li zoo nkaus li nquag plias, ho zoo yam li thiaj li tsis hnov zoo nkaus li muaj dab tsi los nrog nraim nws thiab pheej los raws nws zoo li qub lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws ua neeb kho leej twg los yeej zoo hlo, thiab Maum Nyaj Lwm nws txoj kev ua neeb mas tsawg tsawg zaus nws thiaj li siv tsiaj xwb. Yog tej thaj neeb loj neeb hnyav uas yuav tau mus raws lawm ntuj tuag teb, mas thiaj li siv txog npua txog qaib xwb. Ces nyob li ntu me ntawm no los kuv kuj muab tham los tau ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, cia peb soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm thiab Vwm Xeeb Pov ntu yuav los tom ntej no seb ho yuav txawv txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog li cas. Es thov nej sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.